Namo Tathā Bhagavato Arahato Sammā Sambuddhassa. Namo Tathā Bhagavato Arahato Sammā Sambuddhassa. Namo Tathā Bhagavato Arahato Sammā Sambuddhassa. ဘုရားရှင်တို့သင်္ကေတထမဆိုရင်တမတာစက္ကဝါလေသူကနေတော့နာနာပြတော်ဝနာနာတော်ကတော်ဝနာနာဥပတ္တဝတော်ဝအာရခံကဏ္ဍတုတိယဘယ်ပြိကိုရွရွအဲ့ဒါပါဖို့လိုအပ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နန်းပြမကိုဖိတ်ခေါ်တယ်ပြီးတော့ကိုလိုတဲ့ဆန္ဒကိုပြောပြတယ်။ဒါပါဖို့ပါရမယ်။တကယ်လို့ပြိကြီး73စလုံးတပြိုင်တည်းရောက်မယ်ဆိုတော့အဲ့တခုဆိုရင်လုံလောက်ပြီပေါ့။တချို့ကတော့မေတ္တာသုံးစသည်ဖြင့်ကိုကြိုက်တာလေးကိုရွေးပြီးရွတ်တတ်တယ်။ဘလို့ရရောဒါမဲ့တမန်တာဆက်ကပါလို့သူပါရမယ်အခုသင်ခဲ့တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့တခန်းလုံးပါရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကာကွယ်နေတဲ့ရောက်လာမဲ့နတ်တွေကိုဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့လှုပ်ထားတဲ့ကုသိုလ်ကိုပေးတယ်ယူသွားတဲ့ကုသိုလ်ကြောင့်သူတို့ရဲ့စောင့်ရှောက်မှုကိုခံယူဖို့တိုက်တွန်းတာလေအဲ့ဒါပါဖို့ပါမှာပေါ့ပြီးမှဦးစင်းတို့မင်္ဂလာတုပ်အခုကမင်္ဂလာတရားတော်ဆိုတော့အခုမှမင်္ဂလာတုပ်ကိုသွားမှာမင်္ဂလာတုပ်ကယမင်္ဂလံဒွါဒသာဟိစေနေသူတအေဝကသောဌာနန္တိကိသံတိနေစရဲဆိုတော့အခုမှမင်္ဂလာဟေအိုသူတို့ကောင်းတို့တဲ့တေဝကနန္နတကွာသောလူတို့သည်ယမင်္ဂလံအချင်းမင်္ဂလာကိုဒွါဒသာဟိတဆနှစ်နှစ်တန်အောင်စေနေသူကြံတွေးကြကုန်ပြီတဲ့မင်္ဂလာတရားတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူတွေအတွေ့များနေတာငြင်းပွားနေတာဆနှစ်နှစ်ကြာသွားတယ်တဲ့ဒါမင်္ဂလာဟောမင်္ဂလာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လောကမှာဒိဋ္ဌမင်္ဂလာသုတမင်္ဂလာရှိတတ်တာ哦ပမာတွေမှလည်းရှိပါတယ်ဒီနေ့ကောင်းတဲ့နေ့တွေ့စဉ်ဟာဒီနေ့တော့ကံကောင်းတော့မှာပဲဆိုတာမရှိဘူးလားအဲ့ဒါကံကောင်းဝိသိမကြောက်ကံဆိုတော့ဒါမတွေ့ရင်ကောင်းတာဖြစ်သွားရောမြင်တာကြားတာမင်္ဂလာမဟုတ်ဘူးမြင်တာကမျက်စိကြောက်ကြားတာကနားကြောက်မျက်စိကံနားမကြားတဲ့ပုံကိုတယောက်တည်းမင်္ဂလာမရှိဘူးဆိုအဓိပ္ပာယ်တယောက်သွားနိုင်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဥစ္စေကလောကမှာဖြတ်သန်းတဲ့အချိန်မှာဒိဋ္ဌိကိုဦးစားပေးပြီးတော့လောကဖြတ်သန်းနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အတွေးတွေနဲ့အထင်တွေနဲ့ဖြတ်သန်းတာဒိဋ္ဌအမြင်တာလဲမင်္ဂလာသုတကြတာလဲမင်္ဂလာအဲ့ဒီမင်္ဂလာတွေနဲ့ဖြတ်သန်းတော့လောကကြီးကြည့်လိုက်တယ်နက္ခတ်တွေကြည့်ပြီးတော့ဟာဒီနေ့တော့နက္ခတ်ကောင်းတယ်မနေ့ဖက်နက္ခတ်မကောင်းဘူးစသည်ဖြင့်နက္ခတ်ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးမင်္ဂလာရှိတယ်မရှိဘူးလို့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမလို့ပဲနေကြပါလားဆိုလောက်ကြတာပဲသူတို့ဆိုပါဆိုဒီနေ့မင်္ဂလာမရှိဘူးဆိုရင်ထမင်းမစားပဲနေကြလေမစားပဲနေလားစားတာပဲရင်မတော်ပဲမနေဘူးဒါပေမဲ့မဟုတ်တာကိုမလောက်ဘူးထင်ရင်ဘာမှမလုပ်နဲ့ဒီနေ့မင်္ဂလာမရှိဆိုရင်ဘာမှမလုပ်နဲ့လေဒါပေမဲ့လောက်ချင်တာကိုတော့လောက်တယ်ဗျစားချင်တာကိုစားတယ်သွားချင်တဲ့နေရာကိုသွားတယ်ဒါပေမဲ့ကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတန်တရားရှိကြတယ်ဒီနေ့ဖះသွားရင်မကောင်းမှုနဲ့တူတယ်အဲ့လိုဒါဘေးဒင်သမားတွေကပြောတာဟုတ်ဘေးဒင်ဟာဖះဟောမဟုတ်ဘူးနော်ဒါပေမဲ့လောကမှာရှိပြီသားဟောစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ဥစဉ်တို့ခေါင်းထဲကိုဝင်နေအဲ့ဒါကြီးပဲဘယ်နေ့ဘယ်ရက်ဆိုရင်ဖះသွားသင့်တယ်အခုဆိုရင်ဥစဉ်တို့နာမည်ပေးတာဘုရားဝါဒတိုင်းပေးထားတာမဟုတ်ဘူးဘာနဲ့ပေးထားလဲဘာတင်နဲ့ပေးထားတာများတယ်တဏှိလာသာအင်္ဂါသာဘုဒ္ဓသာစသည်ဖြင့်မရှိဘူးလားဦးဇင်းတို့ထေရဝါဒယုံကြည်တယ်ပြီးတော့မင်္ဂလာတရားကိုလေးလာလိုက်စားဒေသာပြောတာဗျတကိတကယ်မေ့ကြည့်လိုက်ဘာလွှမ်းမိုးထားရလဲဟိန္ဒူဝါဒလွှမ်းမိုးခံရတယ်အင်္ဂါသာဆိုရင်ဘာပြီးလဲဟာပါလေစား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 ညားဆိုရင်ဟုတ်မလားမပြီးဘူးလားနာမည်ကပြဉ္ညာတစ်ခုပါထေရဝါဒမှာပြောထားပြီးသားနာမည်ကပညာပဲအဲ့ပညာကြောင့်လူတွေဒုက္ခရောက်เสียအကြောင်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဥစဉ်တော်ကမင်္ဂလာရှိလီနုံနုံနဲ့နာမည်ကိုပေးကြတယ်ဘာတချို့ဆိုနာမည်နဲတာမဟုတ်ဘူး၁၂လုံး၁၃လုံးပေးတာမျိုးရှိတယ်ဟာဒီနာမည်ကမလှဘူးတဲ့နာမည်လှဖို့မလိုဘူးဟုတ်တယ်မလားသန္တာသန္တာစိတ်တာတိတရဏတရဏ၃လုံးရှိဖို့လိုတယ်နံပါတ်၁သန္တာသူတော်ကောင်းဖြစ်နေရမယ်နံပါတ်၂သန္တာစိတ်တာစိတ်ကောင်းရှိရမယ်နံပါတ်3ယတနာသုံးပါးကိုယ်ဝယ်မယ်ပြီးပြီပေါ့ဦးဇင်းတို့အလွတ်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးเนาะခုနပြောခဲ့ပြီးပြီเนาะမမေးနဲ့เนาะ
kuna tengah ini malah araya. Tanda, tanda seda, tidur na tidur na soali. Emba guna, gena, gehena, biawada. Kupu waktu deh ego, si tuh ide pogo duga. Tanda tu rumah si bulur, ede. Biro tanda seda, sekon siam ede. Biro tidur na, jadi nato mbak kugu ya me. Papi lu jadi nato mbak kugu dah le. Usenu, teja mende menglagu, jomjibo mahabu. Tuda cara kau jomjibo mahabu. Jaga letu senana kau jomjibo. Tanya kau kaya kan, wujud kan, melakukan sesuatu apa? Siapa ni? Dah pihak hodwa rau. Pihak kan ni ramai tu lawa melu cuma dua rau mahabu. Milih dek ya kau tu bodoh lu. Nampak dek wujud pihak kuku ni. Nampak ni dia kuku dah letu era kau tungsa bi buat pihak ni alu. Era kuku dah. Pihak tetangga. Fajar kuku dah tu. Macam lelui sih pihak bi ni dek cina sih lu dulu kuku dah. Tanya tidur na, tidur na. Jadi nampak bahu wujud kuku ni. Jadi, nampak macam Google ni, tu orang ni pilih, sekarang ni sih dia soal. Nama yang bahan nama baby boy, nama biji lai, nama jira ni dah bahan itu apa itu? Bah yang mana hal eh? Jila jila, bah yang mana hal eh? Ara menglaga yang mana ada, balai data mengla, sudah mengla. Cabut hal ini, di nama ni biji, pada le, kan kau membo? Dan yang nama mewu lah, biji ni nama bila? Mabibu, nama yu ide, aima gerega uzinu luai nabi. Data tujuh, tuda ajanau lebih dua vale. Tenila lasuin, bahana meli bi ma, bahana me bi bi bo, lumai pi ma, lumai pi ma vale. Ah, hei inta asura, nunya dure, adi zagane tu lo data chazi. Nama mujaun la, enguli malare. Piolo magang lo, tegel luda kau. Enguli itu lecang, malaga panggung lu suara, lu tak bi malah lecang gua panggung lu suara lu tu enguli malah. Nama ni lu dah tercazi, tapi enguli malah bi bi ma, papi lale, ya na papi tuare. Tapi nama jawab dia mana lah, mahabu. Tapi uzen nama jauh ni, jauh lah. Tini lah tahu ni, bandi ni ni biar le. Siapa malah? Seni dengung ni dengung tu dekat sih dah logama. Biar je dekune dah sih dah. Beni mui mui bo, babi babi bo. Nengah jadi seni dengung ni dengung lah sih dah mana. Air aneh mabiu biar. Bila? Biu arah jadu rodu dah ni dah. Oh deh, biar mula uli. Mau di na, mau jom uli. Jom di na, jom uli. Turu jom na balai. Believe in yourself. Kuku kuku, jom bo. Beni kuwa. Piah jom deh deh. Pira nama Hindu ni. Cila arah balai. Mengelar lu tingkai dah, elu tina, ni buah ni jadi, seni ni jadi luar ni. Dah mengelar, hua mengelar, hua kau ni sahdi bi, tanya seni tu tak diwakatu, luda dah mahu buaya, napa dui lara? Mana boh di luar di, napa ni di luar dui mahwe? Biro tu napa dah bi ni dah dui di luar dui dah li, kau dah bi mahbi dah nak terong le, pungin aku kuat li, di pungin kuat le, hua pungin kuat le ni siro, nadi bah kuat li. Pihak yang bawa mana tu? Dilu tu ni tu, berapa pihak yang mampu hobi? Atau yang bawa dia tu, dilu versi dia lu mesti ni aja. Sebanyak saya yang bawa lu jadi lucu dia, kambang saya yang bawa lu jadi lucu dia. Biro atau banyak saya yang bawa lu jadi lucu dia. Biro asyik banyak saya yang bawa lu jadi lucu dia. Namu izin wah asyik gua betam buat hara. Atau ye terbawa betam buat hara. Ah, ngama tengah jam masih bu. Si long lu kah ni dah. Hoda mana? Ayo lu nebe bawa pihak ni dah jalan lor, nanti apa? Tadi apa la? Nasong, pihak si jauh dah. Pihak lor nasong bawa, dekian pihak si orang yang awam. Luriga bahagiu ni tu, emak tida le. Nego kuwe lu, betul si jauh dah, nasi orang yang dah. Tajamin si jauh dah, ah tajamin ngalem tiu. Tajamin ya mengla jauh, mengla tilo, tajamin dah mahabu, tanda tanda seida. Turu kau macam ni. Tanda sih dah sekarang silo, yang nado mah kongguai lu dua, terjamin pi dah mabu. Yang nado mah kongguai deh cima doa mah pi dah. Ada mah mazin ni biar, matu bu, napi kuen si deh, biar mapi kuen si deh. Tapi yang nado mah gua kongguai si deh, yu eri bogo si eri apa kuen, masih bu. Tanya tega makan, nak kubi dah deh. Nabi yu apa luai luai liye. Nibang apa wah, kaya ni, tunggu bawa mah. Esok nego kuwe le luisur, nasi jauh dua rabo, nengal le mesti siapu, betul si buat esok. Ha, piham buin ya, piham tuan mibo. Era ne nausono luda si piham lare.
အသီးထက်တဲ့တရဝထဲမှာလူကိုမမိဘူးအသီးမဲ့တဲ့ထက်မှာလည်းလူကိုမမိဘူးအဲ့ဒါအမှန်ပဲဒါကြောင့်မို့အဝေစီလည်းသူ့ပဲနေဝတညာနာတညာလည်းသူ့ပဲနိဗ္ဗာန်လည်းသူ့ပဲဘာကြောင့်ဆိုမိုက်မိုက်ကန်ကန်လောက်တာဒီတရဝပဲရှိတယ်နတ်တွေမိုက်မိုက်ကန်ကန်မလုပ်ဘူးတိရစ္ဆာန်တွေမိုက်မိုက်ကန်ကန်မလုပ်ဘူးဆိုပါဆိုကြာစားခြင်းလို့သာကြိုက်တာဗျစားပြီးရင်ထားခဲ့တာလူကမဟုတ်ဘူးစားခြင်းလို့တိုက်တယ်တိုက်ပြီးရင်ကြွားခြင်းတယ်ယူလာတာအဲ့ပြည့်စုံမဲ့ရေကတဲ့တာနဲ့ထဲရတာနဲ့အိတ်ခမ်းနဲ့ထဲရတာနဲ့ကြွားတာနဲ့သွားတဲ့နေ့မှာကြွားနေတာနဲ့ကြည့်ဘယ်သူကအကုသို့ပုံများနေလဲအဲ့ဒါကြောင့်အဝေစီမှာနေရမဆန်းတာနေချက်ပြရတာလေတန်းကျဥစဉ်တော်ကလုံးမဲ့ဆိုလဲလူပဲအခုဘယ်သူစီလာရတာလဲလူစီလာရတာသူတို့တွေးနေဘယ်လောက်ကြာသွားလဲ12နှစ်သောတာနံချမ်းသာချမ်းသာခြင်းအကြောင်းကောင်းမြတ်သွားမှချမ်းခြင်းဖြစ်နေတန်မင်္ဂလာထိုးမင်္ဂလာကိုနာတိကိစ္စံတွေမသိနိုင်ကြဘူးတဲ့မင်္ဂလာတရားကပါလဲချမ်းသာခြင်းအကြောင်းပဲတဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းတရားကိုသူတို့ဘသူမှမသိနိုင်ဘူးတဲ့ဒေဝဒေဝေနာအနတ်တို့ထက်နတ်အမျက်ဆုံးဖျားရှင်တွေသာဘပါပဝိနဒနံအလုံးစုံသောမကောင်းမှုကိုပယ်ဖျောက်တတ်သောဒါမင်္ဂလာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပဲဥစဉ်တော်မင်္ဂလာပထမဆုံးပြောခဲ့တယ်လေမင်္ဂလာပါတယ်လေမကောင်းတာဒါပဲဒါဆိုရင်အဓိပ္ပာယ်ကကောင်းတာရောက်မင်္ဂလာတရားတော်မှာတိုက်ရပေးတာပါလေသဗ္ဗပါပသဗ္ဗဆိုအာလုံးပါပဆိုမကောင်းတာဝိနဒနာဖြစ်စီတာမကောင်းတဲ့အရာအလုံးကိုဖြစ်စီနိုင်စွမ်းရှိတာမင်္ဂလာဒါကြောင့်မို့ကိုယ်ကနေတော့မနေ့ခင်းတွေ့တာနဲ့မင်္ဂလာပါဥစဉ်မင်္ဂလာပါမနေ့ခင်းနေနေခင်းနေညခင်းနေပြောစရာမလိုဘူးဒါမဲ့မင်္ဂလာမနေ့ခင်းမှဆိုဘယ်နေလဲ good morning လာတာကြည့်လိုက်ဖရီသင်ကတမဟုတ်ခရီးတာကိုယုံကြည်တဲ့ပုံကိုယ်ရဲ့စိတ်တဲ့ဥစဉ်တို့ကောင်းတဲ့အောင်ကြောင့်နေတယ်မတွေးမိဘူးဗျတွေးမိကြလားမင်္ဂလာမနေ့ခင်းပါမင်္ဂလာညနေခင်းပါမင်္ဂလာညချမ်းပါပြောစရာကိုမလိုမင်္ဂလာလို့ပြောလိုက်ရင်သဘာအားလုံးလို့သူပြောထားတာလေအချိန်တိုင်းဒါမှပြောပါကိစ္စမရှိပါဘူးဒီမှာသင်တာမို့လို့ပြောပြတာနော်ခဏကြာငါတို့ကမင်္ဂလာသင်တဲ့တိတ်ပြီးမို့လို့မင်္ဂလာပါပဲသုံးတော့မယ်မင်္ဂလာမနေ့ခင်မှာပြောအဲ့လိုတည်းမဆန့်ကျင်တယ်ဗျလောကကိုဆန့်ကျင်တဲ့လူသည်အသိမဲ့သူပဲဖြစ်လိမ့်မယ်ဖះကိုယ်တိုင်မဆန့်ကျင်ဘူးဓမ္မကိုလည်းဖះမဆန့်ကျင်ဘူးလောကကိုလည်းမဆန့်ကျင်ဘူးကြံတန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကိုလည်းပဲဖះကအေးအေးဆေးဆေးနဲ့အသိနဲ့ဆက်ဆံလေးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုတော့မမေ့ကြနဲ့ဥစဉ်တော့လိုအပ်ချက်လေးရှိတယ်မှန်ယူနေတယ်ဆိုတာပဲပြောပြတာနော်ဒါကိုဖြစ်ရမယ်ပြန်မလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဒါကိုလည်းနားလည်အောင်ငါတို့ဘာသင်တန်းတက်ပြီမလို့ဆိုနေထိုင်တဲ့အဲ့သင်တန်းဘယ်သူချတာလဲကွာဗျာသွားပြီအဲ့ဆိုရင်သေပြီကိုမေးမှမဟုတ်ဘူးဘယ်သူမေးမှလဲသင်တန်းဆရာကိုမေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါမှကိုနာမည်တော့လွတ်သွားမှာပေါ့ငါတို့သူပြောတဲ့အတိုင်းလောက်တာလေအဲ့လိုသူတို့နာမည်ခံတာဆိုတော့မခံဘူးဟုတ်တယ်မလားဒါကြောင့်ဦးစင်တို့မင်္ဂလာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအတွေ့လွဲနေတာကြာခဲ့ပါပြီဟုတ်တယ်မလားဒါကြောင့်မင်္ဂလာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပါလဲတပ္ပပပဝိနာတနံအလုံးစုံသောမကောင်းမှုကိုပယ်ဖျောက်တတ်သောမင်္ဂလာဘယ်နှပါပါပြီးသားမယ်အထတိန်သိန်းစ38ပါးလည်းဖြစ်သောယံမင်္ဂလံအကျင့်မင်္ဂလာတရားတို့ကိုသဘာလောကဟိတတ္ထာယအလုံးစုံသောသရဝပေါင်းဤအကျိုးစီးပွားလုံးကလူသားတို့သိတတ်လားမဟုတ်ဘူးနော်သဘာလောကလောကဘယ်နှခုရှိရလဲသတ္တလောကသင်္ခါရလောကဩကာသလောကသင်္ခါရခဏဖြုတ်ထားလိုက်သတ္တနဲ့ဩကာသပေါင်းတရှိနဲ့ပြီးပြီလေငါတယောက်ထက်လားငါတို့ဘမတက်တက်လားသရဝအားလုံးကချမ်းသာခြင်းရတာပါပဲအဲ့ဒါကြောင့်ချမ်းသာကိုတန်းတနေတဲ့သရဝတွေအားလုံးအတွဲဒေတိတံဟောတော်မူတာဒါဆိုရင်ငါတို့ဘုမာအတွဲပဲဟောတာလားသိမကြည့်ကျင်နဲ့ဗျငါတို့အမျိုးချစ်ဆိုရမ်းမချင်နဲ့အားလုံးချစ်တတ်အောင်လုပ်ပေးပါအခုကြည့်လိုက်သဘာလောကဟိတထာယဒေတိတံတဲ့ဘုမာအတွဲအတိတံမဟုတ်ဘူးနော်အတွေ့မလွဲစင်နဲ့ဗျလွဲနေတဲ့အတွေးရှိတဲ့ပုံပုံတွေကိုမှန်ကန်လုပ်ပြရမှာကဥစဉ်တို့ရဲ့အလောဒါပေမဲ့လွဲနေတဲ့အတွေးရှိတဲ့ပုံပုံတွေကိုကဲရဲ့ပြည့်တင်ပြီးတော့ခွဲခြားဖို့ပြောနေတာဗမာတွေအလောဖြစ်နေတယ်လို့ပဲကြည့်လိုက်လေ Facebook ကိုနိုင်ငံအကြောင်းသူများရှေ့မှာချပြပြီးတော့အဆက်ကွက်အောင်လုပ်နေတာကိုလူမျိုးပဲကိုအိမ်မှာဖြစ်တဲ့ပြဿနာပြောစရာမလိုဘူးလေဖြည်းဖြည်းဖြည်းနဲ့ရှင်းရမှာပြီးတော့ကိုသိတဲ့အသည့်တစ်ခုကိုဘသူမှမပေးခြင်းဘူးလို့ပြောသလိုပဲငါတို့ကငါတို့နဲ့တူတဲ့လူပဲပေးမယ်ဆိုတဲ့အိဗဲတက်ရောက်တယ်ဖတ်ကြည့်လိုက်လေဟုတ်မလား
Pion Magamu, Pia Valle, Taba, Loga, Teshi, Teme, Temegula, Quimbiare, Mabune Uzendo, Mingla Diado, Yalavin, Temego, Blouti, Tambu, Tata de Chinchidezoa, Pia ye go bolalime. Tam Mingla to Tonsa Shibia, Mingla Diado go, Mayan, Nado di, Panama, Yu, Jia Gonzo, Akuma, Tonsa Shibia, Mingla Diado, Nado, Yomede, Edima, Luri, Kola, and Abedo, Kola, Limu Shibare. Mingla kola la ye, secha kola la ye, pia kola la ye, biro, kabane bede bi, kola la ye. Mingla diado so ye, sendine chu biro, yinja, konja, pioja, chinja de, secha wode me, teva, logama, borome so ye, nitia chu biro, bore de, taso ye, a kuke pomala, moboro, nitia chu, chuibo, uzino dega hua, konesang hali, poluya dila, miarabu, tuan nitia. จุบี้တော့ဆိုတော့နှစ်တရာဒီဥစဉ်တော့စောက်ဖို့အချိန်မရှိတော့ဘူးဘာကြောက်လို့ဆိုတော့ခုနှစ်ဆန်းငါတန်းဟာမရတော့ဘူးဒါကြောင့်ဒီခေတ်မှာစကြဝဠာမင်းမရှိရုံနဲ့ဥစဉ်တော့တော့ရေရေရုံနဲ့ဘယ်လိုပုံကွယ်ပြပြဟောတော့မလားတရားရုံနဲ့အဲ့လိုရုံတာကဘာပြည့်မယ်ဆိုမင်းကြည့်ဖះကထောင်းကဘာကသိင်းနဲ့2000စနေဆိုရင်ကဘာပြည့်မယ်ပြောရုံလာပဲသိမမြင်ရှင်ပြောတာလीသူမြင်လို့လားသူကြည့်ပြီးတော့အာဒါဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရပြောတာသူကသိတာကိုကိုယ့်ရဲ့သိခွင့်မရှိဘူးလားဒါမဲ့သူများသိတယ်လို့ယုံကြည်မိလိုက်တာကိုကကိုယ့်အသိကိုပဲဖျောက်တယ်လို့ဖြစ်သွားတာဗုဒ္ဓဘာသာကိုကိုကိုသိဖို့ပြောတာသူများသိတာသူများသိတာပဲသူများပြောနိုင်ယုံမို့လားအဲ့ဒါကြောင့်မင်္ဂလာတွေကကွက်ပြားလာတာဒါကြောင့်ဖះတဆုပွင့်တော့မယ်ဆိုရင်နှစ်1000ကျူပြီးသိရတယ်တဲ့ ကဘာပြမယ်ဆိုနှစ်တသိန်းနဲ့အခုကြာဘူးလားကဘာပြမယ်လို့အခုဦးဇင်းတို့တက်တက်ပဲလောက်တယ်တရားတေချာတယ်မပြည့်သေးဘူးမပြည့်သေးဘူးဘာလို့သူကနှစ်တသိန်းကျူပြီးတော့သိရမှာလीပြတ်မှာလားမပြည့်ဘူးဦးဇင်းတို့ဗုဒ္ဓယုံတာအဲ့ဒါယုံတာမပြည့်ဘူးစိတ်ချဒါမဲ့လူတွေအကျင့်တော့ပြည့်နေပြီလीဒါဆိုရင် ကောလာဟာလကဆန္ဒနဲ့စကြဝရမင်ကောလာဟာလကနှစ်တရားဖရာကောလာဟာလကနှစ်တထောင်ကဘာဆိုရင်နှစ်တသိန်းဒါကဗောဓုဒ္ဓနေနဲ့ပါအဲ့မှာမင်္ဂလာတရားတော်နဲ့ပတ်သက်တော့ဧဝံမေတုတံဧကံသမယံဘဂဝါသာဝတိယဝိရတိဇေတာဝနေအာနာထပင်တိကံသာအာရာမေဆိုတဲ့စကားတွေပါပါတယ်ဒါတော့ဖရာဟောမဟုတ်ဘူး ရှင်အနန္ဒာနေပြီးတော့ဘုရားဘယ်မှာပြောခဲ့တယ်ဆိုတာကိုပြုလုပ်ခဲ့တာသူကိုယ်တိုင်နားနဲ့ဆက်ဆက်ကြားတာဗန္တိကတ္တပါရှင်မကတ္တပါတဲ့ဘာကြောင့်ရှင်မကတ္တပါခေါ်တယ်ဆိုရင်ပရမသင်္ဃာနာတင်းတဲ့နေရာမှာခေါင်းဆောင်ကရှင်မကတ္တပါမို့လို့ဒါကြောင့်မို့အရှင်မကတ္တပါတဲ့မေတပြီးတော့ဒီအေဝံဤသို့သူတံနာခံမှန်တာကြားခဲ့ရပါတယ်သူနားနဲ့ဆက်ဆက်ကြားခဲ့တာသူများကပြောတာမဟုတ်ဘူးရှင်အနန
တဲ့ပုံကိုယ်တွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေဟောတဲ့တရားတွေကိုဦးဇင်းတို့ကဆက်သက်ခဲ့တာလူတွေအထင်နဲ့ပြောခဲ့တဲ့စကားမဟုတ်ဘူးဓမ္မသစ်မရှိဘူးဓမ္မဟောင်းမရှိဘူးပြုပြင်ပြောင်းလဲပြီးတော့ထည့်ရထားတဲ့တရားဆိုတာမရှိဘူးကေဝလပရိပုံနာလုံးဝပြည့်စုံတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကြည့်လိုက်အရိယာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားရဲ့နားနဲ့ကြားခဲ့တဲ့စကားမှားเสียမရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့် तू အာမခန္ဓာလေရှင်အနန္ဒနဲ့အာမခန္ဓာသူတန်နာခံမှန်သာကြားခဲ့ရပါ၏အေကံတဘာသောတမယခန္ဓာဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားဒီတာဝတိယတာဝတိ၌အနာတပိဏိကသာအနာတမေတတိဤဇေတဝနေဇေတဝမြေသောအာရမေကျောင်းတိုင်၌ဝိရတိသရင်သုံးတော်မူပါ၏တဲ့မြတ်စွာဘုရားဟာမင်္ဂလာတရားတော်ကိုဟောကြားတဲ့အချိန်မှာဘယ်မှာသရင်သုံးတိတိကြဒီတရားဘယ်မှာဟောတယ်ဆိုတာဘသူကိုဟောတယ်ဆိုပါလာမှာဘသူကကြားခဲ့တာလဲရှင်အနန္ဒာဘယ်မှာဟောဘသူဟောပြည့်သွားပြီဖရာတရားသံဃာ၃ခုပဲဘသူကကြားခဲ့တာလဲသံဃာဘာကိုဟောတရားကိုဘသူဟောတရဏဂု၃ပါပဲတရဏဂု၃မှာအချိန်တိုင်းရှိနေတာလေအင်းမေတ္တနာဧကတ္တမေရောတာနဲ့တင်မယ်ဘာဖြစ်နေပြီလဲတရဏဂုံတည်နေပြီသားဒါပေမဲ့တရဏဂုံတည်မှန်းလဲမသိဘူးဗျ190တေကောင်းနေဗျတကယ်ပြောတာဦးစင်တို့တန်ဖိုးရှိတဲ့အရာကြီးကိုရှိမှရှိတယ်ဒ
Tama tambu mudi do. Mie lau be tambu thare sen. Mie ka sen bi do sa lo kong na li do. Ajo ko ba phit do le. Tamin byo ba bya. Tamin ni ya la da bo. Pe na no ya ju. Sei the ma shi ya dan thwet la. Tamin na so ya ba le. Upama be da tamin na upama be da. No na upama ma be bu. Hot de. Sat do ma upama be da. Tamin da kong wa bramya tambu ma ti do. မြက်ကိုပဲအာယုံစိုက်ပြီးစားတလို့ပဲတဲ့ဘုရားဝါဒကိုကိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားတရားရဲ့တန်ဖို့မသိတော့မတရားတာကိုပဲလုပ်ဖို့စိတ်ကူးတာပါတဲ့အဲ့ဆိုရင်ဘာနဲ့တူတယ်တိရစ္ဆာန်နဲ့တူလို့ပြောတာဘာများလဲဆိုရင်မောဟများတယ်မောဟများဆိုရင်အတိနဲတာပြောတာအတိများတာပြောတာလားအတိနဲတာဒါဆိုရင်ဥစဉ်တို့ကြည့်လိုက်ရွတ်တဲ့တရားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတန်ဖို့ထားတာလားထိုင်တဲ့တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတန်
mai. Yo ba, bau bu ayah le. Elu mien bu kau mau, bea bu ayah le. Tiga tanji. Tengah dia bogo dia, jowo, saya mukubu. Tapi jodohnya tengah, jadi dulu be. Jadi dulu be. Pasal tu, tadi ni pinya buan itu be. Tapi me jodoh bogo mah, kan aku tahu le. We see kan. Manakah mesyuarat ni? Maya bu. Kaya kan mesyuarat ni lolo, maya bu. Pensawa kita ngau dia nara, tengbi nara mana? Belum nara le. Macam ni le. Pihak aku dulu yang jiwab le. Lepas macam ni, mewahu. Biro, dua mebegu anda. Papa sih ni nana dewi dia bahasa dia biar horan ni ama. Biro, nada lakna tu horan ni ama. Atau apa biasanya horan malah. Menu naik dek dek lah. Biar biokan malah. Ada bahkan le, wasiga. Tapi kubion ni desa kah dengu tu tadi thani ragu wa tu ye ada je dekuk. Tapi ujung tu, air tu pihon mati caw deh dia. Pihon ujung apa pihon? Tadi pihon tu amat solo deh. Ati nello deh. Dudu deh. Tapi mau dudu deh. Tengah tu, thamai sun pihon. Pihon ni jadi segala alangku. Tadi thamai pihon ni pogo dia. Tu tim deh ulah. Pihon jinde seisi lo, pihon ni sura seida nubatan nama si nengula. Pihon ni jadi segala alangku. Kaya nubatan nama si nengula. Pihon ni muiya nama si ulah. Tadi tu, tadi pihon lepas lo, si nengabe. Tapi ujung tu tadi thala sura, tadi mana bu, time mah dia lalu tena, mahu bu kuji lagi. Yuyu le biola ni dem, tenang kau mende papi ni bule. Tongba, caduga, tangga, hoduga, peya, horaga, pemaho, si dongo, titi jaja, melu bu, pima, atako nyadra diwada, bekan dah, atako tu kana nyadra, amyo mi macin shado. Mende, tu atin tin saya lalu mian bu, kau jangan kau lama ni, tu lo mati ulu, mati uli, tiada tu yang tin saya lama bu, tu tua hari, berdua kahani dah le, terjah kahani lara, asal ni nanti dekah jara bu, ya, nanti mati lo lula mian le bu, aja pale, ini adalah, amio mian tin saya atau dia dah nanda di, abaikan dah ya, ni uyan, kolong kebi do, tadi ya, tergong yang cina, nanti juga, mana bay, melabu. Ni le, malabu, luar itu show dah. Luar ni ane, luar ni cina itu tu makan zaman yang buruk. Luar ni apa ni sendan ni jalan. Loba, doa, moha, ada aku bami ko. Kili dah miru, tau lawan ni dah luna okai, puma bu. Apa dah mana ni dah luda jen tu ni lo puma, madi dah. Orang mana? Uf. Di wali, bukan tu. HMB bozo siapa la? Adi boli, hidup terbiu, lu hidup terbiu dah ni, boleh terbiu dah, berapa ini di mana? Tegas soye, berapa di mana? Boleh di mana? Itu ini di mana? Boh, tapi berdua ini di mana? Kanji oh, abu dah makan ini terawas orang tu mesti uli, bukan abu dah makan ini bu, tapi mac uzin tu te. Pobi nunya dia terawas oleh, kau ya bodoh makan naik bu, aku di luar dia demi dia bu, dia dah jeng ni deh, yang senje, amat itu tu siji, air kau pita lobya, air amat di si dan dia macam, ya tadi macam air kau dah macam, air ya tadi siapa, tak jauh siapa kau ni,
Sanjili, Patuanale. A buoy twenty, ah. Kana wasn't up, but we are what is all while so there. Ta Adamade, but to your body, a but we a booma, mop, diso a booma, but tether. Loba abu, doda abu, mohabu. Be another chimma, do you that? Go by doing it. Go to do that, who do that? Sinanji Luria, Bay, Beijing, Aya, Winetti, Tajam, the Gongyama Lara. A B, Makana no boo, Dilude. The Negon be Manharao, Tame, go a camp milaro, Adiham, Edebu, Bonido, Naya Lalumia, Doka Yoda. Daniel Pia sold up when beta. Came me the chamber, Pia when below. Mayabuli, Nadu Doka Boma, war, Pachima Lale, Radia, the Gongya, Papilo, Luri Enilo. ဥစ္စေဘုံမနိုင်ငံမှာစောစောအိတ်ခက်ဖူးပါတယ်အခုပြန်ရတယ်ဆိုတော့အရာမှာပါဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ခင်မမီဘူးမိပြန်နေတယ်ကြည်လိုက်တိုင်းပရိသတ်တော်မဟုတ်ပဲမကြဘူးအိပ်ပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဆိုနတ်တွေအတွက်ခွင့်ရရတယ်လीအောက်ပြန်ဆင်းကြည့်လိုက်တော့နေမှာအဲ့တော့ဒီနောက်ကြဒီစောင်းပြီးနေလို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့လဲမိမမရှိတာဟုတ်တယ်မလားမတိုးတက်တဲ့ခေတ်ဟာတိုးတက်ဖို့အတွက်အ
net lara, luar itu terdahulu. Pa itu dah le, asli itu dah ni. Cheng mempiong mana, si dia cheng itu tahu ni jadi. Ma ide luar ika balon ni aje, pelat sama bet, wenzan ni de. Tahu di sana zaman muda muka hobi. Lebih tombo area tu, si ni de. Jangan bogo area, alang doh ini. Asal dulu aje cheng orang piong mana, poni mana, muka bu. Tergelar ma ibu tu nama. Baik loh ni malah, pelajar. Tuh ye, toda badi, po, tegarami po, nagami po, rada puri, loh ni dah dua. Ijen apa dia? Tama yode pogo dia ye, mengla dia gua nama najabu homli de pogo dia gua. Karena gua dah kani de, asli puri, loh de cima, labu homlim lah. Nara bo cina, tama duri, lawa doa muan de, show de cima, melabu de. Raja abaikan daya, radia. Tama-tama lara zaman, bagian dah wonar. Alon ni dia buat esensi di piye? Kebala keban, pamojin, aku lawan zon do. Zira wana, zira wan cang dah go. Oba de doa, kujang bi, tombang, tenen ziyue de. Aku boda kaya pula doa tima ba. Zira wan cang wa, aku cide so nama ceji. Tama piala tega, dite puje de. Adi cang itu ku lawan len ten doa de de. Nada balara. Aku bermain kuku ni dan net, pinji sura, pinji sura, pin bahvi semua lo, kuku je aku mesti aku. How dia malah, lu pin sura kuku dia lah, net pin jadi kuku dia, bahang si dia, bahang mana mesti bu, ujung lo mitong biara, aku kuku ni jadi, pung ini apa posting ha, duit dia, teror cang mana, sarah cang sarah, tuar orang nasi ura, cik lu di mana lah, mana itu apa? Lelai dah, lelai dah. Ada nama wongnya. Nama dia apa? Tuan dia ni. Tu nama gua Dewa. Uzin orang nama biolo Dewa sobat. Ejam biola. Tuh kubanya ejam be. Tanya tu tuh Dewa kora. Pemalu kora tu ni. Pobi do ejam tau lu. Asal uzin mami mesan ni cina uzin mahabu an nama wongnya ni lu. Uzin kuku yang mana? Ah, bilang masuk lu suri do balai. Eh, unnya sura, pasuram tiba, tu rumah sihir deh. Inu yang bau la. Mila lo tu deh, nego, mika gua buat thara deh. Tergerak mila lo tu aje bi deh. Aje mila lo apa? Betul le. Bebe, mountain deh. Kau gua mana? Si, kau gua jalan, bapa bi mana sihir deh. Eh, kau ane nanti dah lo melau dah sihir deh biar. Kau aji we biar lah. Bapa lu mewu mewu aji we biar ni dah. Biro, sahaja masih bu, sahaja cuit hal eh, berulir ni tau. Siapa malah, pale, meneli de. Kurang sahaja masih tu, tu mienan cuit ni ya, ngam masuk tu, tu aku baca cuit de. Cilai, ajaun ni macam tau, ajaun ni dah biar apa, ati dah sih, paham sih sem. Ujung tu sokaran mau no, lari me, nego beze ajaun masih udah, siapa belu bim le, macam tu no, tak mienan dia robe. Amaru ikim boleh, tena mengla. Ujung lor dah, mara mianai bili. Aku di malu mawadi. Acing bani lor, mana lor dah nama
mara phit ni daw da jaw mo sei daw chaung yi de khu long go lin tin aw ko yang thon nei sei pi lo yin na ajin yan na bagawa myet swa pya de athi shi ye phaya shi de niya mhan ji lai phaya shi de niya sei daw chaung ma phaya ho na dina ma nei bu ganda ko di dai ma phaya shi de niya tu tu tan twa da phaya shi de de te na tu phaya shin shi ya de tu upatangam bi chin kat khe ba bi de ဖျားရှိတဲ့နေရာကိုသွားတယ်ဥပဒေငမိတ်တော်ချင့်ကပ်ပြီးဘုကုံတန်မြတ်စွာဘုရားကိုအဘိဝါဒတော်အလွန်ယူသေးစွာရှိခိုးပြီးဧကမတန်သင်တဲ့လျှောက်ပတ်တော်အရက်နဲ့အထာတိရက်လေးပြီးတဲ့ဖျားရှိတဲ့နေရာကိုသွားတယ်သွားပြီးဘာလုပ်တာလဲရှိခိုးတာပါသေးလေဩသွားပြီးရက်နေရှိခိုးပြီးမှရက်တာဒါအတူယူစရာပမာတွေပြင်ထား เจ้าตัวน่ะเนี่ยพ่อพี่ด้วยน่ะเฮ้พ่อพี่นี่ก้องล่ะไม่ลงเนี่ยอ๋อพ่อพี่น่ะตัวบาลงมาแล้วชีโกชีโกนี่มาตื่นตอนเนี่ยอยู่อะกูอ่ะตื่นตอนไม่ตื่นตอนไม่ตื่นกูถ่ายยินเนี่ยอยู่ถ่ายได้ตาเว้ยอุ๊ยฉันก็ล้วยเลยตาไม่ลาเตียมาเปยไม่ทาอูล่ะอะน่ะตะคะเนี่ยเว้ยตานี้ล่ะเปยทาเลยอุ๊ยฉันก็อยู่ล่ะอยู่ตีแล้วไม่ตีกูเลยเปียวมาบ่ชิเมียวหนูอ่ะไม่เปียวดาเอ้หุบบาเลยอะซะกูอ่ะเ
ီတဲ့နေရာကိုသွားပြီးတော့ရှိခိုးဦးဇင်းတို့လူသားဆိုရင်ထီချင်း၅ပါးနဲ့ရှိခိုးရတယ်ခြေလက်၂ဖူးတောင်တူ၅ဦးချမ်းမတီတီချင်း၅ဖြာပြေစုံစွာမှန်စွာရှိခိုးမြည်တဲ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီ၅ခုနဲ့ရှိခိုးပြီးမှတင်းတင်းတဲ့နေရာမှာရက်တယ်မထိုင်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူ့မှာအကြောင်းလေးပြထားတယ်နံပါတ်1ထိုင်တယ်ဆိုတာပြင်းလို့တဲ့ရက်တာကြာလာဘာဖြစ်လာလဲညောင်းရင်ဘာလို့ထိုင်တာဗောအခုထိုင်တာဘာကြောင့်ညောင်းဦးစင်ကအေးစေးပဲဦးစင်ရက်နေတာပြင်းတယ်ပုံကိုယ်တွေထိုင်တာတဲ့ဗျာဒါအမှန်တရားပဲပြင်းလာပြီဆိုဘာဖြစ်လာလဲထိုင်တယ်ပြီးတော့နံပါတ်1သူကထိုင်လို့မရဘူးသူ့ရဲ့ခန္ဓာကအရင်နုညံ့တာမလို့ထိုင်နိုင်ရင်ပါလေစက်ထဲကိုရေသွန်းတလို့တဲ့မြေထဲကိုစိတ်ဝင်သွားတာတဲ့အဲ့လောက်ထိနုညံ့တာခန္ဓာကပြီးတော့နံပါတ်3အရေးကြောင်းရှိရင်ချက်ချင်းပြန်လို့ရတယ်ထားကြည့်လေချက်ချင်းပြန်လို့ရတာရက်တဲ့လူနဲ့ထိုင်တဲ့လူကမရဘူးတို့ပါအောင်အာခုံရွှေ့ရတာနဲ့ဘယ်လောက်လှုပ်ရှုပ်လဲဘယ်နဲ့ချက်ကြောင်ရက်တာလဲသုံးချက်နံပါတ်1အပြင်းကိုဖြေဖြောက်ဖို့နံပါတ်2ခန္ဓာကိုယ်ကိုထိန်းသိမ်းဖို့နံပါတ်3ချက်ချင်းပြန်ဖို့အဲ့ဒီအချက်3ချက်ကြောင်ဖျားနဲ့တင့်တော်တဲ့နေရာမှာရက်တာဟုတ်တယ်မလားဧကမန္တန်တင့်တင့်လျှောက်ပတ်တော်အရ၌ထိတာခေါ်ရက်နေတော်သာဒေဝတာထိုနန္ဒသည်ဘဂဝန္တမြတ်စွာဘုရားကိုဂါထာယဂါထာပြင်အစ္စမသည်၆ထားခဲ့ပါပြီတဲ့အခုမှစကားပြောတာတင့်တော်တဲ့နေရာကိုယူပြီးမှစကားပြောတာအဲ့ဒီနေတိုင်းဦးဇင်းတို့ဘုမားလှုပ်တင်တယ်ဘုန်းကြီးတွေ့တာနဲ့လှမ်းဩစရာအကြောင်းမရှိဘူးတကူတော့ရှိတာပေါ့ရက်ကွက်ထဲမှာတွေ့တော့မပြောတာဘူးလေရက်ကွက်ဆိုတော့ဘုန်းကြီးနေရာမဟုတ်ဘူးလေဘုန်းကြီးနေရာဘယ်နေရာတော့ကျောင်းကျောင်းမှာတွေ့ရင်ဆရာတကာပေါ့အိမ်မှာတွေ့ရင်တကာဆရာလေဟုတ်ရမလားဆရာတော့ဆရာပဲလေတကာဆရာဒါဆိုရင်တကာရဲ့အမူကျင့်တိုင်းလောက်တာတော့ဦးဇင်းတို့မသိဘူးလေအခုကဘာနတ်ကဘယ်ဟုတ်လာလဲကျောင်းလာကျောင်းစီကန့်ပေါ့ကြည့်လေဖျားရှိအောင်သွားရှ िख ိုးတင်တော်တဲ့နေရာယူပြီးမှစကားပြောတဲ့ရက်ကြီးပဲရက်မင်းနဲ့လေညောင်းနေလောက်ပြီဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီမှာဧကမန္တန်အဋ္ဌာတိတင့်တော်တဲ့နေရာဆိုတာဘယ်နေရာလဲဆိုပါပါတယ်မတင့်တော်တဲ့နေရာကိုသိရင်တင့်တော်တဲ့နေရာသိတယ်နံပါတ်1ဝေးတဲ့နေရာတဲ့ဝေးလွန့်တဲ့နေရာမနေရဘူးတဲ့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပေါ်ပြောရတာဒါမလေးစားတာပဲတဲ့လူတယောက်ကိုလေးစားပြီဆိုရင်ဝေးလွန့်တဲ့နေရာမှာမနေပါနဲ့တဲ့နံပါတ်2နီးလွန့်တဲ့နေရာတဲ့အရင်နီးတာမကောင်းဘူးဆရာနဲ့တကားတော့နီနီနေတာကအဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေမဟုတ်ဘူးနီနီနေတာတွေးချင်းနေဆိုပန်းချက်မှာသွားကြည့်ဟုတ်တယ်မလားမတူဘူးလေအခုကအမေးဖြေမေးဖို့လာတာကျောင်းကိုလာတာကပ်ပြီးနေဖို့မဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်နီလုံးတဲ့နေရာမနေပါနဲ့တဲ့ပြီးတော့မြင်းတဲ့နေရာသူအနိုင်ပါပဲနေရတယ်မြင်းတဲ့နေရာမှာမနေရဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကမေးချင်တာ哦သိချင်တာ哦သိချင်တဲ့ပုံကအနိုင်လားမြင်လားအနိုင်အဲ့ဆိုနေမှနေရတယ်ထုံးစံပဲပြိမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က
ti de dua, mie ta thong san, uzen lo ubri si de, pung uzen bo su de, deka dua ye, ama, tomo dan lu nebi tiak hokun lo amis ibu, tiak hokun ya, biye be, mie aku, macam tu, tiak aku liza bolu de, lu meliza lagi zamis ibu, kau tu tu rasa campu mabo, kau tu tu rasa cuma, tapi tu tiak hok de, berdua hok de, nampak de, mie piya, nampak ne, mie piya ye. Lojui, tu senggol mahabu, nama tu jangan biar de. Pelan voting, piye, nadaane yichuma. Baca tu gua, dami mu chuu li. Tiangu yudi doa bi, chuu bulu ade. Tiangu yudi doa bi, apa mandi bulu ade de. Lobi de biar. Ti luri, nama macam, luri aku ni roti ya, home, ngau, apa te, menu pisi alam bi. Orang piye de. Pisia, tanda ada shalom jangan ni. Adi ya, mian aku, jarang tuan diluri di mami siapa beli. Orang mana, jangan lah. Mian kaya aku, aku uzin lupa kaya ni. Tiada orang nengah mah boda bawa aku kaya ni. Laudan, mangok mana ni? Abiu mu, aje alam ah, mangkay mu siapa sura? Mesiu, menglah tuk tuk nenek ni. Uzin bermana nengah, injil bukan ni bi. Injil mu ada siapa beli? Orang mana? Tanya uzin orang mengelar dia rodu pinara. Pada zaman bukan yang mana, uzin orang sari yang mengelar dia rodu bir habis apa. Cawan cawan mah, tenang tua bocah. Ayam biar dah jalan ide. Siapa mau biar ide? Taro yinji bida mulu, yinji muda ni tes ya, mulu biar. Biar. Hau dah mula. Hau dah lihat tu, jira gua yinji muda ni. Tahu dia uzin orang mengelar dia rodu jira lu. Yinji muda ni apa? Uzin orang kama. Hau deh, ayam yo. Kelirian bribe je lah rezeki mah. Turu jahine lebih orang ye, lemakan bu. Tapi ye ni lah sura, macam bu. Aku jila le, ni dah lu cengkeh dah malah. Kau lu dah ha, pengyo tadi kau yo, mah cium ni bi, ngalau dah ye, mana lu cengkeh? Adi pengsan jam jam kuku biasa je. Hora mana? Tanya mu, mienya ni apa? Mienya bu de. Biro, linya apa? Mienya bu. Pasal tu linya apa ni dia bu kuliah, lita ni dia o. Tu yang kan dah buat ni alam wa, nampak dia raga biasa dada. Ha, mulai dah. Sejuk, memang dah dekai mah. Dia hobi sura, mulai dah bu. Biro nampak ni tu yang kuna ga, makam busu ini papi si dada. Doa tapi mahwe, loba doa mahu kimbu dua dia doa narali, loba doa pi dada, berdua pi dada. Hobi tu pi, jam tu le. Pidabo, ada jauh di nyama meniwan ni dek. Pido, si dede lem ni dek dede. Mesti nanti dede ni beluji amar. Di beluji am, mesti susu itu amar bo. Dede ni lo, melayu dede meniwan ni dek. Pido, nau malay meniwan ni. Nau sini, ujung pelu pengsan mana mesti uli pelu biwa amar. Eh ni kan, pelu biwa amar. Toto ko Malaysia ali, penekuk le, cahu. Dan jauh we ni lo ya, min li ya ni. Tezuan naoja I chaowa thana abye miyare. Eri abye chaowa gu shambi do. Tint todae niyama niyama ludu gu eka manta atta di de. Tint todae niyama nire de. Pima tuwa piya gu miwa yibya. Bahu diwa mnuta asa mingla ni asin de yo. Akingha mana totta na miyuhi mingla moda man de. Akuma sakha piyo ra biya. Sakha chichim piyo bu. Pandi, miasa biarlah. Tontan eh, kubuah naungka, cendera diapiko. Akinka mana, lula taunda jagung do. Bahu miasa jagung do, dewasa nak bimado di laga. Mendoasa lulu di laga. Minglani, cibuah cendera jang minglado go, asin diyo, cendera komi de. Kubuah dua bebiye, naungbuah dua bebiye, cendera iego dua bido. Kongjugo lula de, nak bimado. Tapi kongjum lula de bukuah minglasa kabio go. Mabiobu, adi nabi marui kah, adi cibuah cinta jam mingla dia rogo, biar ni jawab biade, tuan sindo mian piade, odeman kami jadi mingla, mingla go biui hajaran mubah ade, luri atene, amanu biok kede mingla dia rogo, asim piaga akaunso hajar bivah ade, piaga horabo, pahomale, bohdiwa, mana dasa mingla ni asin dia usurabale, a dewana. Bala bo, diwabau dah
nanda bala na lumai do go ya a devana sa a chin ma paung tin ma mi we chin ti da ga lumai ko ma paung na kwa de pandita na pinya shi tu ro kaung do go ya devana sa a chin paung tin mi we chin ti la kaung de pinya shi ko do paung bo kwa de puja sa puja niya na puja niya na puja thai tu do go ya puja sa a chin puja chin ti la ga a thi shi de loka ma tong myo shi de kwa de ma paung tin de pogo ye Pound in a bogu ye. Pido, pound in a bogu tema, buzo, tin a bogu ye sudo, tomio shi de quare. Eden idea dombaga, odeman commiado, mingle, mingla babi. Tilolio was in a jabu with amala. Parade, lu my goque. Lojava, mli. ถ้าสงสัยเราไม่มาบ่รู้ไหมสอบบ่ตุบอกล่ะแกเปล่าเลยผู้ซึ่งตีแค่ผู้มาล่ะแม่งน่ะเดี๋ยวเราตีนจังกูไม่รู้หรอกเว้ยตีหนีไปเลยตีหนีได้ทีน่ะกูอคูที่ไม่ตีได้อยู่เพียงเนี่ยกูอาเทวนาบาลาเด้รู้ไหมกูมาบ่าวเน่เด้มันไม่แน่เนาะชื่อมาผู้ซึ่งเรามโนดาลูซูสอบปามปามตัวกูล่ะ โซ่เดี๋ยวพวกกูรู้ไหมขอร่าล่ะรู้โซ่ไอ้ลูกแทบเบี้ยวเสียกูไม่รู้บุอุ้ยสิโน่รู้โซ่ป้องล่ะมาป้องบุถ้าส่วนนี้ดีเนี่ยมาบาลาล่ะรู้ไหมสุราไปรู้รู้มีอยู่ที่ไหนเลยเขาได้ดีไหมดูเบี้ยนี่เท่าทำไมตัวไม่เบี้ยวอ่ะตัวมันรู้ไหมสิเนี่ยถ้าส่วนนี้ถ้าส่วนนี้ก็พยายามดูบ่พยายามดูล่ะ อะไรเปล่าเนาะไม่ใช่เงี้ยเรื่องว่าอยากแค่ได้หากะ just for kids not for you but now for you not for kids อะคุณว่าไปดูด้วยเลยไอ้อะไรเงี้ยเรื่องว่าขนาดไม่ทันไรอ่ะเทวนาบาลามาจีไหมบาลากันเนี่ยมีชีวิตอันดาบาลาเนี่ยบาลาอันดาบาลาอันดากะอักกันบาลากะไม่อะไรลูโซรู้ไหมแกสุรา ปีนี้แต่เด็กพวกกูเดียวที่ชีเด็กพวกกูเดียวป้อมล่ะป้อมเสียเอาลูล่ะมึงรู้อาจจะอะไรพี่ฮะที่แต่งเบี้ยวเสียมึงรู้หรืออาจจะเบ็ดเวอร์จะนับหนึ่งบาลาลูมาอาจจะบาลากูอุจิโนน่าเลยท่าเลยบาลาสุรากะบาเยลาเยนั่นแหละมึงละมาบาเดลลากะเชสีดะบาลามาบาเดลลาเลยเชสีดะเวบาสุรานี่เด็ดบากูลาสุจากุมาบ่อุจิโน เดี๋ยวไปเลี้ยงกูยินที่นั่นเนี่ยแม่มาด่าบ้าก็เนี่ยส่วนเดี๋ยวไปยาร์เลยกูล่ะก็อเมียวเนี่ยกูไปโน้ตูน้าเมกูบ้ากูล่ะอาจจะเป็นบ้าละบ้าก็เนี่ยล่ะก็เพี้ยสีด่ะอาจจะเนี่ยกูจีละไปสอบแม่จูเนี่ยน้าก็จูกูเพี้ยสีดูแต่ส่วนจูเพี้ยสีดูเดี๋ยวไปเดี๋ยวมีบ่ตูเล่นนี่ละก้อนเล่นนี่ดูละสู้เล่นนี่ดูละไอ้อะไรบ้าละเว้ยฮอบบี้เนาะ แต่จำอาการสูอาจารย์จูมันตีไปเนี่ยกูอยากอัดด้วยบอกว่าด้วยเช่นแต่สูโก้รู้ไหมฮอดมันนะตัวมาอยู่เอซ่าสวยมิวเรตเทมทาวูเนาะพยายามกัดเทมทาวูขณะจะอยู่เอซ่าเทมเอสวยมิวเทมจะอเมซุนเอพีสุนเอเซียสุนเอไม่ใช่บุอาการสูอาจารย์จูมันตีบุสุยินดอกรู้ไหมเบ อะไรตัดดีท่าพยายามหอดเดียร์เช่นเดียวตัวเช่นนี้หอดอุจิโนวะเชื่อโชคดีเนี่ยดูเลยอเมซุนเอพีซุนเอเซียซุนเอมาหอบไม่อยากหอบแต่ยังบอกไปสอบบ้านนั่นแหละจุดนิมิโก้เพื่อสิแต่ด้วยเด็ดบาลาลูขวาร์เด็ดรู้ไหมแกงกูป้อมเมซุนเอไปสอบบ้านมาเบ้ดูเขาอยากเด็ดรู้ไหมกูป้อมยังดอกแต่ยังพยายามตาละรู้ไหมแกงอุจิโนวะ ป้องมีเดือดสุดหนามาท้องจ้าปีที่ว่าตีปีสองปีแยกตัวปีกี่สามสิบวันที่เทปปูวิดูค่ะไม่อยากบูดามเอ็ดนั่นดราม่าลีงูงูงูเนี่ยลองแบบมีกูเทปปีเลยด่าลูกแม่ก็เทปปีด่าวงเงินลองแบบมีกูเทปปีด่ากันเอ้ยเบียบปูกองเลยงูงูลองด่ากองน่ะละวงเงินลองด่ากองน่ะละใช่ไหมจ๊ะเกาหลีมีเอ็ดเทมมีเกาหลีมีก็วงเงินเดาไปด้วยเจ้าตัวเลยเดาไปไหม
งวยงวยงวยเนี่ยพยายามปูใจเลยไม่อยากพูดไม่พยายามมั่นใจกูเลยแม่รู้เลยดิอะไรอะลองเลยล่ะอะไรอะลองเลยล่ะฮะอะไรอะพี่เชนน้องลูกปูลองเลยได้แต่อาจจะอะไรอะลองพาใจเลยพามั่นใจกูเลยไอ้ส่วนลูกไม่ลูกดีไหนน่ะเลยไม่ปูเนี่ยพยายามพยายามก็ยังไม่เบี้ยวเขาปูลูกไม่มาอ่ะมันตาชีเลยพี่ จูร้องมโหบูลูไม่สุราจูน่ะจูมโหบูจีมะกองเดะเจียงกูเจียงเดะเดะมะกองเดะสังฆาบอกเบี้ยวเดะมะกองเดะลูกกูเลิกเดะอะไรลูไม่เล็กขนาดไปปลาอุเบสังฆาดูอีชูนี่ชูนี่ตู้เย่ใส่กายโยมานี่เดะส่วนเนี้ยไปลูไม่ไปปลาอุเบใส่ดูอีกองนี่กองนี่สังฆาดูเจียงเนี่ยส่วนเนี้ยไปลูไม่ไปป้าเจ้าจอมมิงลาดีฮะเด็กอุ้งนุตัวมาตู้บาดีดาวาซาส่วนสังฆาลงนี่ จ้าผู้มาบอกไม่เอาดีวูหูจูบยอดาละถ้าจะบอกไอ้มาไอ้ดิเล็กขนาดโตมาชีเดียดดูอะไรปลาเบะเอ็มยูเมียนเมียนพี่สิโอซาเจ้าว่าดูพี่พี่อาณาชีดูพี่พี่รู้ไม่ป่าเบะพี่ฮะเดียร์ฮอดันเนี่ยมาเปโซแบนตะคูเดียดดูจีบีฮอดาละตันดราดูจีบีฮอดาละถ้าส่วนเปโซแบนจีดาฮะพี่ฮะเล็กตะคูมาบูพี่ฮะก็เปโซแบนเต็มเต็มมาจีบู ไอ้ส่วนลูไม่ตีไปละประตูลูไม่ขอละเลยมะกองดาวกูเจียนมะกองดาวกูเบียวมะกองดาวกูเลือดเด็ดบกัวลูไม่สุดหรอประตูพี่ลานไหนเลยกูได้ลูไม่พี่ลานไหนเนี่ยแต่เนี่ยกูก้องบุบยอดาพี่ยังกะกูก้องมาตุ้มยาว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 มาจีเนี่ยกูก้องเองละแต่เนี่ยมูปันดีตาพี่จีเนี่ยส่วนมีเรื่องใส่เท่ามาตีเนี่ยเลยมะกองเนี่ยใส่บอลละ ชอบเพี้ยมันก็เลยสกับเบี้ยวนี่ละชอบเพี้ยมันก็เลยเล่านี่ละเล่านี่ละชอบเพี้ยไอ้ส่วนบาปเพี้ยนี่เลยถ้าส่วนรู้ไหมเนี่ยตัวก้องอ่ะเวลานี่ละนี่นี่เลยเหรออากูตัวเวียนบีดอกมาหัวเราได้เชียงอ่ะรู้ไหมเบ้กูตัวเสียบอบีดอกก้องหน้าเราได้เชียงอ่ะทำไมตัวก้องเนี่ยรู้ไหมเบ้ปูมีอะไรพี่ได้เชียงจีละก้องเนี่ยเสียก้องเนี่ยเสียก้องปอนเนี่ยเลยมันก้องเนี่ยเสียก้อง ปอมยาเลยไอ้ส่วนลูไม่พี่เด็กเชียงมีอะไรด้วยมโหดาเล่าเด้แต่ส่วนมีบ้านเลยเบ้ลูไม่เบ้เสียอะไรเบ้ลูไม่เบ้ลูอาลงวะลูไม่เบ้ภาษีนี่เนี่ยมะกองเด็กใส่ชินี่เนี่ยมะกองเด็กสก้าพี่โอนี่เนี่ยมะกองเด็กเล่าเล่านี่เนี่ยแต่เนี่ยลงน้องเราจะมโหบูลูไม่พี่สี่เด็กจังเดียร์ชินี่เลยแต่ตัวเล็กขนาดเวชินี่ละ เขาทำมาละรู้ไหมพี่สิได้จังวะนับเจ็ดรอบาไปเบียสามีรอบามาโลจินดาตนาสวรรณดานันดีเนตดารากะตั้มเอ็ดาเปย์มาชิคินดาฮะรู้ไหมพี่สิได้ไปงาทำมาที่เนี่ยงาทำมีมาเบียวเนี่ยสิได้มาละไอ้ส่วนตัวเบียวอะไรเด็กสก้ากูน้าทำจีเด็กขามานูเนียนนี่ละงาทำมาที่เนี่ยงาทำมีมาที่เนี่ยส่วนสก้ากะ เจ้าเนี่ยส่วนเสกุบยังจีละตุกองเราเจ้านะมังกรเราเจ้านะถ้ารู้ไม่เป็นตอนที่มีเนี่ยเป็นแบบมีบ้างก็ท้อตาพี่เสียเจ้าไม่ชิบูรู้ป่ะพี่เสียเจ้าไม่ชิบูทำไมพี่ได้มาละเอร่าจะไปจ้าละไปแต่ที่เอาอยู่ยาบุตรนี่แหละแต่เนี่ยตัวแต่ก็มาค้าเข้ามาละแต่ก็นับยี่ยามะมาค้าในแบบยามะสามีเลยถ้าสมมติเราจีละกูว่า แต่ชีแต่แม่นักคู่ป้องนี่ได้ปะแต่ชีแต่เต้าจีนุสวยแล้วนะมโหบ่าวแต่แม่กูย่อไม่รู้จริงมั้งล่ะกูเสงกูลาวิโยสีวายเราได้บาดด้วยแต่แม่อัดด้วยลาเราได้กันสู้จีนุแต่ชีเนี่ยป้องมีตัวละลาเราว่าแต่แม่ด้วยเดี๋ยวดอกรู้ไหมนักป้องเนาะป่าเลยรากะปีมาเขาทำมาละป้องซีมูรีชิคเก้นมูรี มีฮะนักคู่ป้องยิ่งผัวกองเนี่ยสาเรียมากูว่ามีอะไรล้างนี่ละอีพวกมีอะไรเนี่ยส่วนที่อะไรอาเมียรู้บ่ไอ้ดูละไอ้ส่วนลูไม่พิเศษเจ้าเดียตะคุยยาตัวบีอะไรนับเด็กบ้าเลยรู้บ่าวเลยรู้บ่าวมากูว่าเลยจีเนาะไปเลยลูจินดาเย่สเวลันดาเย่เนตเดดาเย่จัมเมดาเย่ชิคินดาเย่ตะคุมาไม่ถูกบุรูเรียนไม่จีไรไม่รู้จริงนะรู้จริงเด้ ถ้าไม่รู้จริงบียาบีจะเชื่อมาแบบนี้ละเลยเปล่าตัวมาสู้ยินเลยกูฟงนี่ดีสิจ้าวเลยกูไอ้ฟงมาบาดเจ็บเนี่ย
seven and six ka ba kwa lo le tu lwa ma la da ma ba phit ni ya le lo chin na ma la ya ba bi de ba phit le so na mu shi u la ha ta kan kan ne pi lo da le ji pi lo ba phit ni ya le ni de ne ma la ta mai mu shi mi shi shi da bo ba phit ni ya le lu mai magic ni sekao le bio lu mai phit ni da di ma thaim ma yi tha le lu mai lo yi tha da ba phit ni ya le lu mai ya lu mai ma ma ti lo po mai twa da mai man ti yin kaung de aku mai man ti la tu tia ma na phu la tia ma thai phu la da mae ba pyao ni ya le tadi pyao yin a ti paw de da အဲ့ဒါကြောင့်တရားမရတာဘာမှမဟုတ်ဘူးတရားဆိုရှင်းရှင်းလေးရေလောကမှာပေးနေတဲ့သဘာဝတိုင်းပေးတာဒါမှမဟုတ်အဲ့သဘာဝဥစ္စာတို့မလိုက်နိုင်ဘူးအခုတွေ့လားလူမိုက်ဟုတ်တယ်မလားဒါမှမဟုတ်ဆိုတော့ဘယ်သူလဲငါမဟုတ်တယ်မလားဒိဋ္ဌိဆိုတာပါဘူးလဲငါငါဆိုရင်ငါမှာပါရှိလဲငါသာငါသမီးငါပစ္စည်းငါဥစ္စာငါဇနီးမရှိဘူးလားအဲ့လိုပြောလာပြီဆိုရင်လူမိုက်ပဲပဲသွားမှာလေသူသွားမယ်နေရာတန်ပြောနေပဲသွားခြင်းလဲတွေ့ကြည့်နော်အဲ့ဆိုနှင်းတဲ့သူကဘယ်သူ ਈ လဲဘယ်သူမှနှင်းလို့မရကိုကိုနှင်းတာငါဆိုအမြဲတမ်းမပေါ်ဘူးဗျဘေးကကတ်နေတဲ့ပုံကိုတယောက်ပေါ်လာမှာအာငါသားအာငါသမီးမထိနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲလောဘချစ်မိနေလို့ဟုတ်တယ်မလားအလူမိုက်ရဲ့လက္ခဏာတွေကြော်လာပြီလူမိုက်ဖြစ်သွားတာပြီးတော့မာနမိဘကောင်းလဲငါဘကောင်းလဲဆိုတာဟုတ်တယ်မလားမရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့ဒါအမြဲတမ်းမပေါ်ဘူးဘာလဲဆိုတော့ပြိုင်စရာနဲ့သွားတွေးမှာဘာဖြစ်လဲမင်းလောတော့ကွာငါဘယ်တက္ကသိုလ်မှာတက်တာ तू တက္ကသိုလ်သိရင်ပြောတာပါနေတယ်ဆိုရင်တက္ကသိုလ်နဲ့နှိုင်းတယ် तू ကမြင်နေတယ်ဆိုရင်အလုံးနဲ့နှိုင်းတယ်ဟာစဉ်းစားကြည့်အဲ့လောကတစ်ခုလုံးကလူမိုက်တွေကြီးပဲကိုလည်းလူမိုက်ပဲဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီလိုစိတ်တွေပေါ်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီပုံကမပေါင်းနဲ့တဲ့။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ तू အမှန်ပြောမှလားအမှားပြောမှလား။အမှားပြောမှာမိုက်တဲ့အချိန်ကမှန်တယ်ဆိုတော့ထုံးစံမရှိဘူး။မယုံရင်မိပိတ်ကြည့်လိုက်။မိပိတ်ပြီးလမ်းလျှောက်။လျှောက်တဲ့ခန္ဓာကိုလည်းယိုင်တယ်။သွားတဲ့နေရာလည်းမမှန်ဘူး။အဲ့ဒါမိုက်နေလို့ဒီတိုင်းပဲလောဘဝင်လာတယ်ဒိဋ္ဌိဝင်လာတယ်မာနဝင်လာတယ်ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ရှောက်တလန်းမှန်ပါလားပြောတဲ့စကားအဲ့ဒါကြောင့်ပြောတာလူမိုက်ဆိုတာဒါဆိုရင်ယင်ကသီးတဲ့လူမိုက်နဲ့အခုလူမိုက်ကဘယ်ပုံအစ်မြင့်နေလဲအာလူမိုက်အစ်မြင့်ကြီးတယ်အသက်ကြီးလာလေလေမိုက်လေလေအဲ့ဒါဘာခေါ်ကြီးမိုက်ဒါကြောင့်မို့ကြီးလေသာမို့ကြီးလေသာကြီးလေပါလေ။ဘာကြောဆိုသမီးယာမကြဘူးမီးယာမကြဘူးမြေယာနဲ့နဲ့နဲ့သွားပါလောဘပို့ကြည့်လာတယ်။ဒိဋ္ဌိပို့ကြည့်လာဘူးလား။နံပါတ်1ငါကိစ္စမရှိဘူး။နံပါတ်2ငါသားဖေရ။နံပါတ်3ငါမီး။နံပါတ်4ဟာနေပြီပေါ့။အဲ့ဒါကိုမလေးငါတို့ကမျိုးနဲ့ရိုးနဲ့နေတာ။ပါလေ။တွေ့ကြည့်။ငါလူမိုက်ဖြစ်တဲ့ဆိုသိလား။တကယ်ထုတ်ပြောစီရလားဒါမပြောတယ်မလားလောကမှာမပြောဘူးလားငါ့ကိုဘာထင်လဲဆိုဘာမှထင်စရာမဟုတ်ဘူးဒါမပြောတယ်မလားအဲ့ဆိုရင်အဲ့ချိန်မပြောလိုက်ငါ့ကိုဘာထင်မင်းကလူမားရဲ့တို့မဟုတ်ဘူးလားဘာပေါ်နေလို့လဲမာနပေါ်နေတော့ဒါမှတော့တော့မပြောနဲ့တော့ရိုက်ခံငါ့ပုံမိုက်ပါဆိုတော့အဲ့မှာဒုက္ခရောက်မှာဟုတ်ပြီလားအဲ့ဆိုရင်လူမိုက်ရဲ့လက္ခဏာက3မျိုးပြီးတော့လူမိုက်ဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတရားက3မျိုးလူမိုက်လက္ခဏာပါလေကာယဝစီမနှောပါပဲမကောင်းတဲ့စိတ်မကောင်းတဲ့အတွေးတွေမကောင်းတဲ့အပြောတွေရောက်လာပြီဆိုရင်ဘာကြောင့်မကောင်းတာတွေးတာလဲဆိုရင်လူကျင်လို့ပေါ့ဘာကြောင့်မကောင်းတာပြောတာလဲငါသားငါသမီးထိလို့ပေါ့ဟုတ်တယ်မလားဘာဖြစ်လို့လူတွေကိုအော်ကြီးအကျယ်နဲ့ဆက်ဆုံနေရတာလဲငါမာနာကိုထိတာလေငါသိခါကိုထိတာလေအဲ့ဆိုရင်အကြောင်းရင်းကြည့်လိုက်ဘာလဲလောဘဒိဋ္ဌိမာနာတဲ့ဖြစ်ချင်းတယ်ဘာလို့လဲငါလူမထင်တာငါပဲအဲ့ဒါပါလဲဒ
ดูไม่เปียยังก็ดูไม่สุดก้อนนี้มาดูอ๋อเยอะต่อไปแล้วแล้วผมว่าโอ้โหเนี่ยดูไม่อะไรดูไม่หมอบูดูไม่เสกูโจ้ตัวไปดูไม่กันไม่ยอมหมอบูกันตัวละไม่ด่ากันเล่นด้วยไหนดีเลยกันด่าเล่นมาดูรอบูอุ้ยเนาะมองยาดูจังหูมาปะมีเปียเดียร์เนี่ยมีอะไรมีอะไรในงานลาละทำไมมีอะไรในงานลายเนี่ยบ้าเลยอ่ะที่ดี มองเปลี่ยนจ้าตัวละมองกินเนี่ยเช่นอุจโนมะไม่ใช่ตลาดไปมีมองเนี่ยในงานมาหนีได้เช่มีเปล่ามองมาอันนี้สมยอมเราละเจ้าตัวละไปดีไอ้ส่วนอันนี้ยานในคุยอ่ะดูไม่มาใช่เลยดูไม่กันมาอันนี้ยานในคุยไม่ใช่เปล่าไม่ไม่ไม่ได้เจ้าเสียไม่เอาบุตาบีเมอันนี้ไม่เอามาหรอกเจ้าเสียอันนี้ถ้ายังตัวไม่ไม่มาดีมาทำไมไม่ได้มาเปลี่ยนเลยดูสิเด ไม่ได้มาเสร็จแล้วเจนเราลุยอะไรประตูมันมีอยู่ดิบาปิโลลุยไม่ดีเบลอะมองได้มันดีผู้ชายลามดีดีผู้ละตัวบาลูเด็กกูบาลูตีละบาปิโลไม่ในรูปอะแม่มองในรูปเลยไม่ได้กูเพื่อนอะมองได้ลาดีเด็กไม่ในรูปไอ้ส่วนตัวลูกด่าเลยไม่ดีกูลูกด่าไม่ดีกูล็อกกันยังมันดีจ้าเลยเต็มเลยเดียวล็อกบาปิโลล็อกบาปิโลตีละบาปิโลไม่ในรูปอะไรแบบ ตุ๊ดกูก็แบบเราเดี๋ยวมาดูยาเลยพาด้วยลาเราเนี่ยยาเลยลบาด้วยลาเราเนี่ยยาได้ไหมลบาเราเดี๋ยวเราดูยาละจะทุ่ดูเดี๋ยวเราดูยาละบ้านนั้นยาจะมีฮ่าฮ่าฮ่างาตึงด่าซะเพราะว่าตลาดเบ้ป้าบ้าลาเลยมาหน้าป้าลาดีเลยสีด้วยหัวโบเมอากูดูยาลาเราตัวเบียวพี่รอดีอะไรเบ้หัวเนี่ยดูได้เบียวละหัวดีก็สีเมย์เจ้ากูไม่ดีบูเลย ช่วยได้สาวกูแม่โมบิดอ่ะขนาดกูตัวอ๋อสานี่ได้ตัวลาลีลีตีบุแล้วกูมีอะไรลีลีแต่ว่าบ้องมันทิมมาเลยเอาได้ไหมล่ะถ้าจะโมดีลูมิโอโลบาจีอัตตาจีมานาจีเดปโกดูเนี่ยมาบ้องเนี่ยเดออาตีวนาเดที่บุกบ้องยิ่งบาลาเดนักคุปเปียสีมาไปสบแปมมาเลยไปใส่แจมเปียสีอ่ะไหม ซีเจอองซ่าไม่เปียซีวุ้นวะใส่ดาดอกเปียซีอ่ะไหมมาหูได้ลูกเชนใส่เปล่าละเลยอนาคตมาเลยเว้ดีลูกว่าก้องเสียจังไม่ใช่หรอบูเดอะไรจะตู้กูมาบ้องเนี่ยเบียวละอุ้ยนัวเบาทีน่าเลยดูไม่กันยี่ทีน่ากูบ้องนี่ละจีเลยกูกูได้บาปีนี่ละเลยแต่กูบ้องเนี่ยรู้เลยพี่นี่ละเบียวละมองกูเนาะพี่นายดาเฉยยังได้ดูไม่มีพี่บูอะไรยังได้เฉยอ่ะปานดีดะ อ่ะมองพี่เด็กเชียงอ่ะตาเบ้ตาเนี่ยไม่เด็กเชียงมามาป้องเนี่ยเด็กไปพี่รู้เลยเชียงพี่อะไรมาเลยตัวนั้นรู้จริงเนี่ยกูเลยรู้จริงเนี่ยพี่เสียเด็กกูเรียนจบรู้เลยตู้ไปไหนมาละรู้เลยไปมาละเบ็ดสัวจ้าหูมาบ่ลีลันตินาเลยไปจริงรู้ตินาละรู้จริงรู้ตินาละไอ้มาเรียชินี่อะไรไปเลยล้อบ้าชาเล็บบอกว่าง่ายอะไรไปพี่ละเลย ต่อไปอะไรเบี้ยวอะไรบ่เอ็ดดี้เชียงมามันเป็นยังไงเด็กแต่อาทิตย์นี้เบี้ยวอะไรเนาะขนาดจะชี้เนี่ยส่วนตัวมันเลยนะงานเราเดี๋ยวเดินไปมันเล่าดูอาจจะโตตาถอยถ่ายเนาะคุณว่าบาดเดียวเนี่ยส่วนซีบาดเดียวเราไม่เอาบุญเนาะป้าจ้าเลยส่วนนี้ว่าแกมบี้เด็ดบาวาโกจีอะไรแกงอ่ะบี้เด็ดเนี่ยมาสุวาสุปังวันจีเนี่ยมีอยู่สิเด็กแกมบี้เด็ดปังวันจีเนี่ยกูยุ่ยเด็ดปังวันจีเนี่ยแกมบี้เราส่วนนี้โน้มยาวมีบ้าสุดอ่ะ
choice. That no choice, but below Nina Mamia, Arabara can be there, but I won't change it. That meant a cool usino at the Yanare. At the Yanare Jemma, go you read it, but I won't change. You do have a choice. The Kajan thing again, hang on, I don't know. Can ask me. Hold on, Mala, my sweetie, can be. Ara, go you chat her. Can you chat her? Mahobo. Matubu. Can you chat her? Usino, Pilo, Mayawo. A pig at yet down the level. Let hand a pillow quarter away. Horamala, a mega so don't eleven a melo quarter at a camp bead. Go you this way? Yaja she there? May my son Yajashi man, Yaja say? And I'm a people woolly. They car she did out a petty doa. How did he? Do I end Wally? At a do you rally? A camp bead a la, go you rala. A pound one chin, a cushy there.
kan pi de pawon chin ne ko ywe de pawon chin da so yin u sin lo wa yue che kan mi shi u la aku klei de ma mhot do da kan pi da u yu ma la ko ywe da yu ma la chai da u ywe de ma chai da u ma ywe ne de ma chai da so yin kaung da byo da na ma kaung da byo da la khat da ga ko ye sait ko wa ma chai de sait de paw ni no ma chai da ywe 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 mi ni da ma chai de so wa kaung de sait da ma kaung de sait da ma kaung de sait shi de pawko wa kaung da ywe mla byo ma paw pisi de kaung da mhot bu pisi u da account tin da sait ga ma kaung bu a so yin tu ya tu ya paw de loba tu ya ah pakane twa me holiday twa me ai pawko wa to osu paw da ma tu bu to osu ne tu paw da ta cha lo ne paw lo mya bu di dai me isco twa me so isco twa me lu be hi twa da ya la lu dai kho lo ma ya bu loba tu ya tu ya deity tu ya tu ya mana tu ya tu ya dat tu ya paw ne de အဲ့ဒါကြောင့်ရှင်သာရိပုတ္တရနဲ့တူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါင်းနေဆိုရင်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဉာဏ်ကောင်းလို့ရှင်မဂ္ဂလနဲ့ပေါင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတကူအရာမှာထက်လို့သူ့အဆုနဲ့သူပေါင်းတာဒေဝရနဲ့ပေါင်းရင်လောဘဒိဋ္ဌိမာနကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒေဝရကပါလေလောဘကြီးတာသူ့ဘုရားဖြစ်ရှင်တာလေဟုတ်တယ်မလားဘာတူလဲငါဒိဋ္ဌိမဟုတ်ဘူးလားငါလဲဘုရားရဲ့အမျိုးပါလေအဲ့သူနဲ့ပေါင်းတဲ့လူကဓာတ်တူကဓာတ်တူကပေါင်းနေတယ်အခုကြည့်လေလောဘတူဒိဋ္ဌိတူမာနတူပေါင်းတယ်မခွဲနိုင်မခွာရဲအမလီမဖြစ်ဘူးတိတ်ခါကြအောင်မှာတိတ်ခါကြတာဒီဘဝအပယ်ကြတာနောက်ဘဝဘယ်ဟာကြိုက်လဲဘယ်ဟာကြိုက်လဲနှစ်ခုစလုံးမကြိုက်ဘူးလေစကားသာနှစ်ခုစလုံးမကြိုက်ဘူးပြောတာပါခွဲနိုင်ခွာရဲလားဘယ်လိုလဲမြေနာပဲဘုန်းကြီးဆိုတော့တဲ့ဟောစေရှိဟောမှာပဲလေဟောရမလားဒါမှညာလို့တော့မရပါဘူးအခုညာတာပါလားအဲ့ဆိုဦးစင်းပါမယ်အကုန်လုံးလူမိုက်ဖြစ်နိုင်တယ်ဖြစ်နေတယ်ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်မတူနော်စကလုံးကခဏကြကြီးကျက်လက်လောဖြတ်ပြီးတော့လူမိုက်ဖြစ်နေတယ်လို့ပြောတယ်သွားပြီဒီဘုန်းကြီးကဟာဘလို့ဘုန်းကြီးလည်းမသိဘူးဆိုမဟုတ်ဘူးစကားကက်ပြီးထွက်သွားတာလူမိုက်ဖြစ်နိုင်တယ်လို့သူတို့ကောင်းလဲဖြစ်နိုင်တာပဲဥစဉ်တော့ can be any time ဘယ်မှာဆိုအချိန်တိုင်းဖြစ်နိုင်တယ်သိရင်မှန်မယ်မသိရင်မှားမယ်ပေါ့အဲ့မှာမာနနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၃မျိုးရှိပါတယ်ဥစဉ်တော့သေရမှန်ရှိတဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ့ဗျာတတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေတော့ကောင်းမှရှိတယ်ဗျာဥစ္စာမရှိပြီမဲ့ပညာတတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေမရဘူးရှိတာတွေဆွဲပြီးတော့လीမရှိမှရှိမှထုတ်သုံးတာသူတို့ကအာဘာထင်လို့လဲငါဘယ်တက်ကတော့တက်တာငါဘာပေါ်ရပြီးထင်လဲဥစဉ်ဗမာနိုင်ငံရောက်တော့ဗမာနိုင်ငံကဘာဖြစ်နေလဲတော့မသိဘူးဗျအိန္ဒိယကဆွမ်းဆန်းပင့်တယ်ဥစဉ်ကြွားသွားကြွားသွားတော့တခိုင်းနဲ့စကားပြောနေတယ်အဲ့မှာတကနှစ်ယောက်အိမ်ပေါ်တက်လာလှေကားမှာပဲရှိသေးတယ်လှမ်းမေးတာဥစဉ်ဘာပွဲရပြီးပြီလဲတဲ့ PhD ပြီးပြီးပြီလားတဲ့ဟာအော်သွားတယ်သူရဲ့ခက်လိုက်မာနရပေါ်နေတာက PhD ခင်ဖြစ်နေတာဟိုးဘုန်းကြီးမှ PhD များရနေလားမသိဘူးဥစဉ်မသိဟာဥစဉ်အော်သွားဥစဉ်ထင်တာဘာပွဲဆိုတော့ဥညာနာဝရပေါ့ထင်တာထင်တာနောက်မှဘာလိုက်လာဆို PhD လိုက်လာဟာကြည်ပန်ဝန်ကျင်ကအဲ့ဒါချမ်းသာတဲ့ပန်ဝန်ကျင်အတိုင်းဝိုင်းမှာသူကဥစ္စာရှိပြီးရင်ဗာလဲပညာသွားတာပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါသူတို့ပညာရှိလို့ထင်တာအဲ့ဒါဗာလဲသေးရမန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတက်နေကြတာမြင်းမြင့်တက်ရင်နိမ့်နိမ့်ဆင်းရမှာနှေးလာမြန်လာမြန်တယ်ဗျအမြင်နေခုံကြကြီးစမ်းပြီးတော့တားမြန်တာနိမ့်နိမ့်ခုံရင်တိတ်မမြန်ဘူးသူကနီးနေလို့ရောက်မြန်နေထင်တာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်အမြင်မတက်နဲ့အခုကြည့်လိုက်သေရမန်အမြင်ကြောက်တက်တယ်ဆိုရင်တတိထားပြီးတက်အဲ့ဆိုရင်မကြဘူးတတိသာထားပြီးတက်မကြဘူးတတိမထားပဲတက်ရင်ကြရတယ်အဲသေရမှန်ကအမြင့်မှရှိတာအဲဆိုအမြင့်မှရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအနိမ့်မှရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘာလုပ်တာလဲနင်းတယ်နင်းပြစ်တယ်အဲခြေမွအောင်နင်းတော့သူ့ဘဝလဲခြေမွသွားတယ်ပြီးတော့တတိသမှန်တန်းတူရေတူအစင်းတူပုဂ္ဂိုလ်ချင်းချင်းပခုံးချင်းတိုက်တာဂယုမဆိုင်ဘူးဆိုတဲ့စကားဘာဂယုဆက်ဆက်ရှိတယ်မလို့သူလဲဒီဘဝငါလဲဒီဘဝသူလဲဒီလို့ငါလဲဒီလို့ဂယုဆက်ဆက်မရှိရင်သူမပြောနဲ့လေဂယုဆိုင်လို့ကိုပြောတာဒါမှလူတွေတတိမထားမိပါဘူး။ကြီးဆက်ဆက်မလို့ပါကော။ဘာလေးခံရှိနေလို့လဲ။မာနမှန်တည်တာ။အဲ့ဆိုရင်မိုက်နေတော့
တကယ်ကမိုင်းမိုက်တဲ့ပုံကိုတရားပြောစရာမလိုငါဘာလဲဆိုတာလူတိုင်းသိနေကိစ္စတကူဘာလို့ထုတ်ပြောတာလဲဒါမှတရားသိတဲ့ပုံကတန်းသိတယ်ဗျဒီပုံကတော်တော်လေးတော်တော်လေးပေါ့လေအဲ့လိုပဲတန်းသိတယ်ဒါမဲ့တရားမသိတဲ့ပုံကကြားထဲမှာနေတော့ဟာဒါဟုတ်တာပေါ့ဒါဖြစ်တင်တာပေါ့ဒီကောင်ကလူဘကိုဝါတာလူဘဘဘဘလူပိမဲဘဘလူဘဘဘဘဘာမှမထူဘူးလူမိုက်နဲ့ပြိုင်ပြီးမိုက်တယ်ဆိုရင်ကိုကပုံမိုက်တယ်သူကမသိလို့မိုက်တာကိုကသိရင်နဲ့မိုက်တာအပြစ်ပေးရင်ဘသူပို့ပေးရလဲလက်ဒီဆရာတော့အပြစ်ပေးတာအဲ့လိုပဲကျောင်းသား2ယောက်မြင်းညာတယ်တယောက်ကသာသနာ5000တယောက်ကသာသနာ6000ဟာမြင်းကြတာအဲ့နဲ့နောက်ဆုံးတော့ဆရာတော်စီရောက်တယ်5000သမားအပြစ်ပေးတယ်ဟာဘာဖြစ်လို့လဲဗျာတယောက်မှန်တာမှန်လို့ပဲအပြစ်ပေးတာမင်းသီးရတဲ့နဲ့မြင်းစရာမလိုဘူးတွန်ကြီးမိဆိုတာကိုစင်တန်ကြသွားတယ်အစင်ကြတဲ့သူသာအစင်မြင်ပြရတယ်ဘာနဲ့လဲအပြစ်နဲ့နေလို့မြင်ပြတာတဲ့ဒါဆိုရင်အခုသိတဲ့ပုံကိုရကြွားစရာလိုလားပြောစရာလိုလားဆွေးနွေးစရာပဲလိုလား discussion ပဲလိုလား no argument there argument နဲ့ discuss ကမတူဘူးဟုတ်တယ်မလား argument ကဘာလောက်တာလဲငင်းခုံတာငင်းပြီးတော့ခုံတာမဟုတ်လေအဲ့လောက်နဲ့မလုံလောက်ဘူးလေ to find who is right ဘသူမှန်တယ်ဘသူမှားတယ်ဆိုတာရှာဖွေတာက argue ဒါပေမဲ့ discuss က to find what is right ဘယ်ဟာမှန်တယ်ဘယ်ဟာမှားတယ်ဆိုတာဖြည့်ရှင်းတာက discuss ဒါဆိုအသိမဲ့တာလားအသိနဲ့လားအေးဒါပေမဲ့ဥစဉ်တော့အသိရှိတယ်ထင်ပြီးတော့ argue ညင်းနေရတာဟာဘုရားဘလို့အာဖုံးရဘလို့ညင်းစရာမလိုဘူးကိုယ်စိတ်ထဲမှာသိပြီလက်ခံထားရင်ပြီးပြီဟုတ်လားမလားတူလားမတူဘူးဗျဒါကြောင့်မို့ discussion is better than the argument လို့သူကသုံးတယ် why ပြပြပြသားမလား argument is to find out who is right argument ကဘယ်သူရှာတာလဲ right မဟုတ်ပါဘူး who ရှာတာဟုဆိုတာဓမ္မလားဓမ္မမှာဟုဆိုတာမရှိဘူးဟုကပညာဒါပေမဲ့ discussion is to find out what is right what မှာဓမ္မဓမ္မဆိုတာသဘာဝမလွဲစင်နဲ့ဓမ္မမှာဟုဆိုတာမရှိဘူးဟုကိုရှာပြီဆိုရင်အဲ့လိုယူနေလို့ပဲငင်းရမလားငါမှန်တဲ့သူမှားတယ်အမှန်မှန်သိနေရင်မငင်းပါနဲ့ငင်းစရာလားအမှန်တရားယူငါတရားမှန်တယ်ဆိုအဲ့ဒါမင်းယူနေလို့မင်းပိုမိုက်တာဟုတ်တယ်မလားဒါကြောင့်မို့တူရလည်းပြင်စရာမလိုပါဘူးတဲ့တူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတိုက်တယ်တဲ့မြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနင်းတယ်တဲ့အခုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဆွဲမှာဟိနမန်ဘာအစင်းမှမရှိဘူးယူပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းဘာကြီးဆက်ဆက်မှန်တို့မလေးသူလည်းထမင်းတလုံးငါလည်းထမင်းတလုံးမဲထမင်းနှလုံးပူစားလို့မှမရတာသူပြောမှလားဟုတ်တယ်မလားဒါမဲ့ခံလားမရဘူးဘာရှိနေလို့မာနအခံရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကခေါင်းစိတ်မခံဘူးကြက်လိုပဲကြက်တွေကခေါင်းစိတ်ခံလားခေါင်းစိတ်တာနဲ့ခုတ်ကြတာပဲဒီတိုင်းပဲသူ့မှာဘာရှိနေလဲဆိုတာနာတက်တဲ့စိတ်ပေါ့လူပဲနာမှာပေါ့ဆိုရင်အတိမဲ့လို့နာတာပါကိုကကြားတာပဲလေအတန်ကြားတာလားနာနေရင်လာရိုက်သွားတာလားအတန်ကြားတာလေအတန်အလုံးကြားနေတာပဲဒါမဲ့မာနကိုလာထိခိုက်တဲ့အတန်ဆိုရင်ဘာအတန်ထွက်လာလဲမာနတံဒိဋ္ဌိကိုထိခတ်တဲ့အတန်ဆိုရင်ဒိဋ္ဌိတံလောဘကိုထိခတ်တဲ့အတန်ဆိုရင်ဒါပဲဗျာဒါကို action reaction ဒါဆိုရင်ဥစဉ်တို့ action တန်းကို reaction လုပ်เสียလို့လားမလိုဘူးလေဒါပေမဲ့လုပ်တယ်မလားမရဘူးလေတကယ်ချင်းကစားမယ်တွားမယ်လားမဆိုရင်တွားမှာပေါ့အမေဟိုကမတွားစင်ဟွန်းဖျားဖြစ်မအုပ်ခဲကြနာမယ်အမခံချင်းတော့နောက်တစ်ခါခေါ်ရင်တော့ငါလိုက်မယ်ဆိုနောက်တစ်ခါမခေါ်တော့ဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါပြင်ထားပေါ့မာန3မျိုးအဲ့ဆိုရင်လူမိုက်တယောက်ရလာမဲ့ဒုက္ခကတည်တည်လေးမဟုတ်ဗျလိုချင်တဲ့အတွက်ရလာမဲ့ဒုက္ခကနံပါတ်1ပရိသနာရှားတဲ့ဒုက္ခအခုရှားလို့မပြီးနိုင်ဘူးဘယ်လောက်ကြာပြီလဲရှားနေတာဟင်တွေးပြီလားတွေးပြီလားဘာအောင်ရှားတာလဲအမေတွေးပြီလားတွေးသေးဘူးလေဘာရှားဘာရှားရှားမှလည်းမသိဘူးအေးဘာအောင်ရှားကြတာလဲပြောလောဘဆိုရင်ဘာလို့ရှာမှာလဲအသိရှာမလားအရှိရှာမလားရှိပါပြည့်ပြီလားတွေ့ပြီလား
Matui debu. Tui de tena. Loba so de twin tego baby si tete. Mabie uli, a jingali, singabu yang, bibabi, jaulare. Pasa vise pasne. Horamla, bivine la. The yard dog to a very yard. A lowly shout. Long to a wall, low shout. Papidale, PG, Pita. Ah, Daniel, love you. La don't damn bo, la no banella. I damn bian bo, mobu. I love you, Dwabi. Papinale. Share a dog car. Share on a mobu. Could you like? Ten the other dog car. As a two block be manabia, Eddie Yatu Mabiobu, Aloma Biobu, Lee, Palayara, Bioma Bo, the Tipa, Mobu, Agudu Panida. The Tipa's am Lubuli, Agudu Nahang, Mapu, Juzama, Juzama, Block be manle. Bivinella, Bivinabian, Papile, Mabian Jimbu, Dua, and Aloma Yamaga shout, Muir at Lobalala. That other done it, Drube, MCU, Juara at Drube. Horamala, Holiday Miora at Drube. Holiday only, Lana Chibi, baby letter, who are Lopio Bido. You bore Asian Maja Babilale. I take the other dog to Kuba, isn't it? Your name, Kerali Yare, Pelbore. A Yano goes in machine. Machi will it, I'm a ten year block payment. Machi can are Lugine, Yabido, Pubane. Tanyamu, Machi can, Luginaga, eight sard. Yabi, ten inaga, low bar, succumb to go. A saga, shampoo, luginida. Michigan sharaga, a sa. Do that luginabe. Who be that one? Bebu, did it in a bebu. Be mala. Bebu, lobama, be this or tongue, I'm sure. Loba, go dang up, babinidole. Luginido. Too good and lugine, do my loo, be this one. Michibu, single mulare, who, takan yare, be a lode, paluja, takan up by luginara. Jinga bale. Tumya khama ni dali no no jo pia a pia dia dia mya do nya so paung ne doi mi yo lo po go lai me ho da ma la sin sa ji u sin lo ba twet a the shin tan na le so ko ko bian me ji lu mai phit po twet shin tan ni ni de lo be lo ba ne be ni dai shin tan ni ya li ho da ma la sha me ya de kaun twa de po ho ma la Piatto Nadon. Nessel don't so that die. Nessel don't enjoy with him. Bahama, Machido, as well as Shaha, but all my Majabo. Shimia attended the Doha, the Hamishiwa, Mio and Bankama Lajiba, the Yamam Shiwa, I do Pin Navy. That's when Loba did it, Doka Miaulas or Yara Bo. That was a Mohobubia, Shade Che, Shade Chema, Shada Mayai. Pido Yabida, Piaduama, Sukeye. Mauda, Lobia, Yobia. Ah, Dana Dana. Mabirao, Yura, Shalu, Mayare Due. Yarago, Shara. Pisios or Shida Belli, Papilula Sarale. Pilo, Pilula, Mabilula. Loba Li, Loba Soganamaro, a my sumaro, Chai Bobia. Dozra lo de Bogua, a mango cobi lo de Horamala. Ta do my canibo. Tapi me, tuh orang tu nama kena lumai juga, lima syarat, lima orang sih deh. Tapi dua bahmau ni ane, adi, amau, jani deh deh. Tapi saya ucapkan aku lima syarat ni, bahmau ni ane. Adi mau ye, a dina dana, ma beda usaha le, sudah barai deh. Biar ma bo, di nengah, hidup ni aman deh dah, ubi ni tenuk. Tanya ubi di kaimi deh nengah ma ni ye. Di laga tawet long deh deh ya, kalau mian bu, tiji bala, jira mala, shof that is, bala le, cry, mian bu nenek kuku mian kuku, dah, dos right be, dah mian baca kura le, lojin lobo, sih lo kura, mesih lo kura bo, hodam mala, dah jauh ah dina dana ule, lada bala deh, biro kami tu mesasara. Pio mabo kami ni macam mana? Tuh macam siapa ni tu? Macam bu, bi desura macam dia, lu macam dia pio ramah bu, bi wan desura say macam bu tengah bahpile, tak
shara be de. Raka medu mesa sara. Pido mudawara. Luji maru lene leam leanabo. Mlevula. Amsi mihula. Amsi ya, de get the young badele. Ba pima yuamelu yorale. Pido yurala. Nene papa. Sure, sure. Sinaji. Go on, the cuckoo lujin I, Dibego Bian Layare. Pato, Kuma holiday shime, don't mow, the cuckoo shime bobia, good by little Babylon, Agudo Agudobe. Hold on, to your good lomes or MC Urale Shirley. Agudo Nagudo Yorabe, damn Dana, Daniel, the Kenzie talking like. Who's on Layare Bawa Bibiaraba? At the Mabido, two dead Kimas Wendy, Ludi Achin, Pibiarebia. But a tenu meow, mea the love of Pianida. Go tenin, eh? A chiniga babi de. Point Pitado Peter, who mudawara, Lengura Valley. Peter, Piduna wasa, a din. Piofuma Piofu. Malabura Hudo Shida. A believer, Lago Loyola. A bear Shibashiama. Piduna wasare, a team biora, a team biora, teacher Yarevia. Horamana, Piojina, woo. ပြောတာရတာတွေးပုံရတယ်ဖဲချင်းမှာပြောများဆုံးလဲဆိုတော့တွေးရတဲ့လောက်ဆိုရင်ကုသိုလ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာပြောများဆုံးတွေးရတယ်ဘာကြောင့်လူဆုံးတာဟုတ်စင်ကမလူဆုံးမှုမလွယ်ဘူးလွယ်လားဘယ်လွယ်မလဲကုသိုလ်လုပ်တဲ့အချိန်ဆိုပြောပြီဘသူကဘသူတဲ့အေးဟာဘသူကဘသူဘီဟာရှောက်နေရပဲသူတို့ဘာပြောနေရလဲပြီးသူနာဝါစာအတင်းတွေပြောနေတာ ပါမကူတိုင်းပါဝင်မှုမရှိဘဲနဲ့အတင်းပြောလို့ဘာမှမထူဘူးပြောတာပဲဗျပမာဏငံမတို့တဲ့သေးဘူးဆိုတာစားရတူရှိလို့တူရှိလို့ကမတို့တဲ့တာအဲ့လိုပြောနေတဲ့လူရှိလို့ကမတို့တဲ့တာဟုတ်တယ်လေမတို့တဲ့သူကဘာလို့နေလို့လဲအဲ့လိုပြောတဲ့လူတွေကြည့်လိုက်ကွန်စားပြီးတော့ထွေးနေတဲ့လူတွေပဲတကယ်စီကံမဲ့တဲ့လူတွေနေတဲ့နေရာမှာဘလို့တို့တဲ့မှာတော့တိုင်းမှမှတရားတော့ပြောပါတယ်မှန်ပါတယ်လေကျွန်တော်တို့ဆို
ဟုတ်တာလည်းပြောအောင်နေတယ်ကျမတို့မခုတ်ဘူးတဲ့မလိမ်ဘူးတဲ့ပြီးတော့ပြည်သူကိုဒုက္ခမပြီးအဲ့ဒါလေးလည်းပြောအောင်နေတယ်ဒါမဲ့ဘာဥစဉ်တို့အတင်းတက်ပြောနေကြတာကိုမပြောတာပြောတာမဟုတ်ဥစဉ်တို့စတင်တာနော်အာဒီတကားကြီးမလို့လို့မပြောဆိုမဟုတ်ဘူးအားလုံးကွန်မွန်တဲ့ဥစဉ်တို့ပြောရတာဥစဉ်တို့ဗမာတွေအတင်းပြောတဲ့အကျင့်ကပါပါပြီ60နှစ်ကစပြီးပြောလာတာကိုနှစ်ထောက်ဆယ်ချောင်းနေပြီ
ထေရဝါဒနိုင်ငံမှာနေပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကိုကိုယ်ရဲတဲ့ပြောနိုင်ဘာသာစောကားတဲ့ဗောမဟုတ်ဘူးဓမ္မကိုမကျင့်တဲ့လူမိုက်အကြောင်းဦးဇင်းတို့ပြောပြတာဘာလို့ပြောတာလေတရားပြောတာမှမဟုတ်တာဟုတ်တယ်မလားပြီးတော့ပြီးသူနာဝါဇံပြီးတော့သံဖက်ပလာပအရေမရဖက်မရအကျိုးမရှိတဲ့စကားဒါလည်းပဲစူးမိပြီးဆိုပြောတယ်အေးအခုမအားပါပြောတာမတွေ့ရတဲ့ကြာနေပြီအဲ့လိုမျိုးညတော့မအိပ်ဘူးတညာလုံးအာဟု
ဘာပူကြိုက်ညာလဲအမိုက်ကိုပူကြိုက်တယ်ဗျဟာတငငချင်းမတွေ့တာကြာပြီလေပြောမှာပေါ့ဘယ်နဲ့ဗျသန္တရာတချောင်းလို့သူနဲ့မတွေ့ဘူးလားမမှတ်မိဘူးပေါ့အဲ့ဒါကိုကမိုက်တာပဲပြောတယ်မလားကုသလုပ်ပြီးစင်ကုသလုပ်တဲ့နေရာမှာအကုသအများဆုံးပဲတွေ့ရတာစင်ကမူကပြောတာပါဘာဆိုတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့ဖို့ကမလွယ်လွယ်တဲ့နေရာကုသလုပ်တဲ့နေရာအာအုပ်စုလိုက်ပြောစရာကြီးကြက်တဲ့လူခေါ်ပြောဟိုလူတွေ့ပြောပြပြပြတော့တွေ့တွေ့အဲ့နာပါလေစံဖတ်ပလာပါရာအရင်မရအဖတ်မရပြောဘာကြောင့်လဲဆိုပြောခြင်းလို့အဲ့ဒါလောဘပဲဗျပြီးတော့အဘိဇာသူများအဥ္စာကိုမတရားလိုချင်တာသူများနေရာကိုနဲ့တန်တန်မဟုတ်ဘူးမတန်မရဘာဘွဲမှလည်းမရဘာပညာမှလည်းမတက်အတွေ့အကြုံနဲ့တစ်ခုမှမရှိအဲ့ဒီရာထုတ်ဆွမ်းမှာတိတ်ကြောက်နေရတာအဲ့ဆိုတိုးတက်မလားဆိုတော့မစင်းစားနဲ့လောဘကြီးတဲ့ပုံကိုတည်ရောက်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်နေမိဘဆိုရင်လည်းသာသမီလို့တည်ဘူးနိုင်ငံအောက်ချုပ်မင်းတို့တဲ့ပုံကိုဆိုရင်လည်းနိုင်ငံမတိုးတည်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲလူမိုက်လေမိုက်နေလို့အလင်းမရတာသူကထိတ်ရနေတော့အုပ်ပြီးတော့အမှောင်ချထားမှာတော့နောက်ကလိုက်တဲ့သူမိုက်ပြီဗောဗျပြီးတော့မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိတဲ့အမှားယူတာဘာကြောင့်ယူတာဆိုရင်ခြိုက်တို့
Lu ye tema mo, ma yu da jai lu da. Meji lai. Uzi no kan gong thong ma yu da. Mui ya ba. Buddha ba da li. Pek bi mui la lu. Di gong ni to mai da da. Ko da li nengan ya ma mui ji. Pama mida zu ga mui de. Pama ta da mi gu dang piang meji o. Pa pi ni bi de su da. Nengan ya ma mui de gli li. I don't care. I know. I lu la da. I ma gli ya biu a kek gong mi. Tuh bahasa free thinker tu, tapi tak boleh jalan. Free thinker, freedom ni, tapi lola dah. Bahasa macam saya melu, betul macam saya siapa? Melu tu ah right so sekarang terdorong kain ada. Human right, luda be. Asal luda asal, memang syasa ni, ngah imam sana ni, ngah imam saya tu. Biar ini lupa wala sekarang biar mabu, awal na wala. Tapi elu biar dia biar tuah. Human right, bahasa right, right so raga, ni mesti dia. Human right mabare, right ga, a coin, a ji. Right and wrong mabare, right ga, a man de ya. A coin yi dain di, a man ne tuya ma ta. Man da. Lulay ma coin yi shi de su bimai, a man mo yin, piyo lo miya, suwa chong da de ya. Chong da sui pa lo ma le. Sa jia me chong de ya me, ta me sa me jie jin bu, chong me de jin bu, ta tu lu ma ho bu la. Ta su tu coin yi bo, ta me ne ji me sui, ta me man ni la. Tu apa le? Cakap tu apa lama le? Tak aman dia abe. Tapi mau kunci luar buku alamah, mana buku luar? Kunci tangga le? Mana sura? Mau bu, ngai macam sami si luar. Siapa? Nengen apa bisam lobu le? Kuku siapa kejar aku? Di dalam be, bahasa bisam lobu, kuku siapa? Tapi me bahasa juga pida de. Tujuh bahasa. Mencuci lagi. Akon lo api cedah siapa? Apa yang nengce pida? Jadi sih deh. Asalnya aman juga lah, aman juga lah. Tu luar mian ni bili, luar mian ni doa biar. Kau kau luar bo. Maha Narada Zazwa si kehude. Biji ga, jengga akau. Tadi dua tua bumi doa, mara. Uguna sura, jadi jinat tua bumi dah. Eh, tanda sura mesiu. Lusuh juga masih itu, lumai juga masih itu, tidak juga masih itu. Tahan eh, thoda ini balai. Wenora apa? Betul, tu siapa orang ni? Tulen mesti itu. Mira ga, megon akang, miba dua, nepet debi do, pesan me, cizu dia semua balai, mira ga akang. Tapi me gamshi de saya sura, piang mira piora. Eh, how ten yo? Macam luku ni dah, oh, ane how ten apa? Bahama masih itu, lucu na. Lau deh, setang ni ramai, cuma beri. Setang ni ramai nama mesti dia, cuma beri tu apa jola. Ah, hulu tu sebab jalo, biar suruh li, kami tu mesti sarah cuci nona ida, yes yes, ji. Kami tu mesti sarah cuci nona tu mesti dia bu, nauta narada, jadi bo, tegar lah jadi mahu bima. Tuan ni do, ngaya si jang jola, so ni nona be, tapi lu le. Terlalu dia aku tu dia, ngaya jang tu, ah ngaya tu mesti bu. Bam sih bu, mesti bu, jadi leh tu, biarlah dok. Xiong Nua deh, uzin orang biar mana biar ni nak, oh. Xiong Nua tu mesti bu, ni leh be, leh dua mel bu, ti malam mahal bu, hodam malah. Tanya bu, terlalu kek deh biar, ti malam lu dia bu biar dah kek song be. Aku cik, mesti ada dia, lokam am yang pi kumi, biar cai dah bu. Mau dah, cai dah la, cai dah lau deh. Makau nak makan siapa bu, yang jimu dah pelai deh. Tak lumai dua cai be, ada loga macam siapa, siapa, ada mesa di di jura. Esok loba, mai dia bego dia, jangan macam tu ah. Bibi, tanam, bayang mana? Bida, tanam so pi ke dah ubi, bida ya, wewi dua lah, ni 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 lah. Bida wewi macam apa bu? Bisi suai ni, osa zau, lu suai ni, lu zau. Dulu be, usaha zaman lepas payda be, luna mana le? Payda be. Tapi orang itu loba ni, suara hobi ha. Tapi elu pih memang tu mesti bawa, mau ni dah o. Elah jauh, jen dia le, biar payda pih deh deh, pido. Aduh, rakyat deh, pido. Kudo loba kama, loba pamer suen, loba ni ada mui ada deh, tumbuh. Sini deh, loba ni ada mui deh, tujuan yang mana mau bu? Suba tu, suen strike yang mau. Tak kemar tak main macam si dia, strike bawang ni semua. Kau tu lode cima, cuaca ni sedih si dia.
ngapai lawan ni deh. Eh ngapai lu dah. Ngapai lu sih, eh bapil lah le. Cuaca cincin sih deh, lawa sih deh. Adi bogo dia ka, kuto kan cua baby suyen deh. Tercahana macam cibuan ni bo. Tua, lawa aku tu ne cibuan. Tapi lo kuto kan cuma baby suyen bapil le. Senyap yo. Ada pientah le. Ada lawa ka bapil deh. Aju, lujin lah. Mlujin bu, lalu lalu ni malah. Tapi macam siapa, tak macam siapa. Macam siapa? Biar bala. Macam siapa? Macam siapa? Lepas dia ada milyu. Aku mahu bala le. Daddy, ha. Si daga lupa. Biro, kudo lalu dia kama mana bala macam pumu itu tangan ada dek. Kudo kan cuba lalu lupa lagi macam, eh luar lulu lulu, macam mana bu? Kudo kan yang agak naow. Tapi lalu dek, kudo kan cuma bising apa macam ni. Buat apa? Naja ada dia. Pecin dah, tak ku mama bau. Tapi lawan dia hari ini be. Lawan macam siapa? Daddy macam siapa? Mana macam siapa? Pecah kita macam siapa? Pecah cai? Tidak. Tapi pula ni lah be. Tapi usah bala biar ni dah dua. Tidak mian dia uno. Pandita mati ama. Asal bala pandita, nak ku dua biar bo asal. Tidak ini? Pandita. Mesti lah ini. Tapi loka ga Takutu ma tenlu jala de pinya go pinya telu kora lah. Mahabu ya, ini pinya tu sama. Ngah pinya terdali, ngah tidali, ngah terdali. Bagi ni ale. Eh, arah tu ye buah go sabu dua jala de ada. Arah pinha ale, arah pinya tak kore. Pinya terde tembi do buah go tak tua tu mulu tu go pinya telu kora. Ati si bi do amangu pin tu ma pinya. Tak ramah ban di dalam. Hobi na? Lumayan di dalam memang bide bubiya. Lumayan tu joshi deh biya. Macam tu ya joshi dah we. Lishi deh li. Uzen mau no. Lishi tu biar ni macam la balal eh. Tuh dah. Tu cai dah tu maya busuye. Apa dia la? Tuh dah tu biar ni jangan terima bu mau bu. Sehingga macam ni dah. Ngadami biar Allah tu. Ngadami ka bahpie, dedi. Biar Allah tu jinai lola, dedi silo, doa lah. Dedi macam ni doa, melaku cik, doa, pi puja mawa. Doa macam pi dulu, macam pi dekai. Macam itu, amari si de, yudia biar de. Amari biar mabo. Tu tembi dah raba. Nisa tu boh, macam tembi dah guna. Nisa sura, mierah biar lah, mierah biar lah. Biro, anak dah sura, suya na biro lah, sumya na biro lah. Esok ni bawa lama le. Tuk kahwin lama bo. Di lap sini, mama dia biar lah dah sakelan so kena kena biar. Sakelan macam ni bo. Tapi si le, pasang koma solo le. Suya ni dia bale, doa bawa biar. Senaji, cium ni ada, ada tuk kahsalo badui. Dukha apa duit dah? Dukha sama dukha duit dah. Ujung ni apa? Dukha dukha mana sih lah? Dukha aku yang sura deh. Dukha sura. Dukha tenabo. Mili amari deh si mahabe. Pemandangan jauh itu cuali mepihcin. Kena biar tu biar mama hobi. Mili pemandangan deh sadia dara. Amari mili ayah guni deh. Di mana pilih deh doa. Oh ya doa pilih deh mana? Cio. Bahagian sih doh. Di mana cuan rumiau lu di ni dah? Eh ni. Nih ya, kena-kena biar dia lain si dah. Hormat mana? Biar dia bula. Tambah awak nak lebu. Tapi lumai kah? Lekanlah. Taja mau tiaga ti desobe me tiaga lemakanya tiaga mayau. Tiaga lekhan mah tiaga lekhanlah. Ujung tiaga lekhanalah. Oh bu, tiaga ti lebi ada. Aku cung-cung nama la. Tengi ali, amari biar dia ali. Belau jawab dia. Pilih dia doa amali. Pilih dia mana? Oh, thong ne, thong ne, thong ne, macam ni. Aku pula dia pi. Pasal, ujung ni jumpu de. Ngah, si lau jumpu de. Aku dong pi dah. Jumpa dong awal ni. Apa pi aku? Aku jumpa ni, mana ten ni dah dua. Jumpa ti dah ni. Papi le, nak jumpa isi we. Jangan jangan nak jumpa miao le. Nak jumpa papi le. Absence. Tama dua le. Pi aku. Wah, pemandangan aku mahal bu. Tadi aku mangsa saya jumpa si bu le. Tadi aku mian ni ni le. Jumpa ni lau. Tak kaya, bawa matu ram, macam ni. Pian ni ram macam ni. Jom jalan, jom jalan. Aha,
Palau di nama nama nainai sura. Macam mana sih ayat la ali? Tapi la sama mahal boleh. Loka macam ni depo gue alon tak sih ayat sida de. Tak sih ayat sida dua piye ane piye. Macam piye no? Doka sahda de. No? Aku loba, dedi, mana, araga, lumai, pisi de de. Tapi la sura doa, macam piye? Cianoma. Ara lujan, pisma. Lumai lepih de, lujan lepih sura. Tua bi, haram la. Lujan minda sura, sakar he mabe kau nawa. Tua he maga lujan minda, makau aku babi la de. Chola la, cian la la. Mai daga chodi de piye. Tapi ay mai daga apa pisi la ne? Cian la si de de. Ara jau, mai jawa ne, macian jawa ne. Haram la. Ati ne buah piye dah me suye. Doka jau si acau. Masih bahu. Loka ini dikulung wah. Doka dua ini pengulangan ada niyamulu. Ngadua ada niyade ma. Doka dua tuh ini ada suragu. Adi yui tua me suyin kanditi kamu. Polali me. Biro mieta tu miyagu sembizi jinde sana dua sila balai me. Raja tiada cik. Terusin miyane ne. Mimido nizen buah ma. Cung tuh niyade. Loba ayu. Doda ayu miya. Tuh dek kama. Loba ayu sone be. Macam mian, tadi sambil neva, doa ayam sunya ber. Macam mian, tadi sambil doa nenen jawa. Elo nenen, adi dua piye bido, loya go, lemian zwa, xiao nendo, turu gomia, pihcia, basi kong tadi.